Za'gengh mienh muoz, ih muonz benx leiz-baaix hnoi nyei muonz, aengx benx longx haic nyei muonz, dongh mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv orqc. Dongh hnoi-hmuangx mbuo gorngv mbuo buangh doic ih muonz naaiv nor, ih zanc naaiv se mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv, se laengz zingh Tin-Hungh oc. Bun deix ziangh hoc laai gorngv deix zipv mienh nyei waac oc, laai aac. Zorqv yie oc, zorqv yie yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh nziex a'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Ih hnoi orqc, 5 hlaax saeng-9, 2021, mbuo aengx duqv nzuonx daaih. Lengc jeiv nyei jiex daaih mbuo hoqc nyei se yiem leiz-baaix hmz wuov muonz, mv baac mbuo aengx jiez gorn daaih buangh doic yiem yietc norm hoqc nyei siang-hoc dauh. Yiem naaiv kauv hoqc zaamc orqc, yie duqv jiu tong liuz naaic nyei fin-saeng se gorngv mbuo longc naaiv joux waac horpc nyei gorngv hoqc, kauv hoqc zaamc. Hnangv nor mbuo longc hnyouv, longc hnyouv haic orqc, mbuo yietc zungv duqv daaih buangh doic yiem naaiv kauv hoqc zaamc, yiem naaiv lungh leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc hietc norm ziangh hoc. Lengc jeiv nyei mbuo oix bieqc daaih juangc jienv hoqc yietc norm hoc dauh, hoqc siang-hoc dauh. Lengc jeiv nyei gorngv taux hmuangv doic nyei hoc dauh orqc. Hnangv naaic nor, lengc jeiv nyei mbuo oix hoqc taux gorngv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem ih jaax hnoi orqc, mbuo buatc taux hmuangv doic nyei jauv gengh maaih la'nyauv nyei jauv camv orqc, maaih lunc maaih guangc doic, zoux bun buatc lunc nzengc. Hnangv naaic nor mbuo buatc hmuangv doic mv maaih wuonv nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor, lengc jeiv nyei mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh orqc, maaih nyutc sin fin-saeng dongh Tin-Hungh bun zingh nyeic weic lengc jeiv nyei maaih cong-mengh yiem naaiv bung, weic hoqc dorng weic hmuangv doic naaiv bung daaih. Hnangv naaic nor, laengz zingh haic fin-saeng dongh gorx-kaeqv orqc duqv cingv, duqv tov nyutc sin fin-saeng bieqc daaih weic tengx tov dengv jienv yaac tengx njaaux naaiv norm hoc dauh benx longx haic nyei qangx bun mbuo. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Mv gunv hnangv mbuo hiuv nor, weic baengc weic COVID nyei jauv dangv jienv mbuo, mbuo oix daaih buangh doic, oix koi wuic yaac mv duqv. Hnangv wuov muonz gorngv nor, mbuo ei ih hnyangx dongh mbuo dingc jienv nor, ih hnyangx 8 hlaax mbuo oix maaih cai-doix wuic yiem naaiv Taiv deic, yiem Janx-Zei Guoqv. Mv baac COVID dangv jienv mbuo maiv duqv buangh doic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo oix daaih buangh doic norm-norm leiz-baaix hnoi hietc norm ziangh hoc lungh muonz zanc yiem naaiv Taiv deic, yiem Laauv deic, yiem Janx-Zei Guoqv, mv baac yiem Meiv Guoqv nor, ih hitv naaiv se nziouv nyei orqc, 9 norm jiex deix dien orqc, 9 norm jiex deix dien. Hnangv naaic nor, wuov haav bung nor kouv deix nyei, mv baac yie mbuo mv bung naaiv se kuh yiem deix mv zuqc jiez sin nziouv. Hnangv naaic nor jiez gorn orqc, wuov bun fin-saeng gorngv deix dien wuic buangh nyei waac ndaangc liuz aqv, dangh mbuo manc-manc aengx daux gaux liuz mbuo manc-manc jiez gorn gorngv taux ih muonz nyei hoc dauh orqc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc. Hnangv nor bun fin-saeng gorngv deix dien wuic buangh nyei waac ndaangc oc. Baengh orn muonz, yiem Meiv Guoqv se benx baengh orn ndorm. Laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo, bun yie nor se maaih qaqv haih borngz duqv hingh njormh jaax caux lueic nyei jauv jiez sin oc. Mbuo bung nor laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ziangh hnoi nyei jiez sin daaih mingh zoux leiz-baaix buoqc zaangc Ziouv. Mv hitv meih mbuo hnamv daaih duqv nyanc liuz lungh hmuangx hnaangx maaih qaqv nyei yaac mv gaengh taux njormh nyei ziangh hoc. Liuz aengx bun qangx daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh meih mbuo nyei ziangh hoc, laengz zingh meih mbuo nyei daux gaux. Yie sienx gorngv naaiv benx yietc norm longx haic nyei za'eix yaac longx haic nyei qangx bun mbuo haih juangc jienv hoqc taux yietc nyungc dongh wuov longc jienv haic, mv daan bun mbuo baamh mienh mv baac yietc norm longc jienv haic nyei mou zeiv bun Ziouv Tin-Hungh, se hmuangv doic. Mbuo oix hoqc hiuv taux Tin-Hungh mbenc hmuangv doic weic haaix nyungc bun mbuo. Liuz mbuo hiuv duqv norm mou zeiv liuz haih yiem horpc yiem puix Ziouv Tin-Hungh mbenc mbuo daaih nyei za'eix hnangv naaic. Ih muonz mbuo oix jiez gorn nziex mv gaengh duqv bieqc ndongc haaix ndo mv baac mbuo juangc jienv ndau wuov taan deix taux ninh nyei qorng zeiv. Hnangv nor, laengz zingh oc, laengz zingh wuov, jiez sin fin-saeng jiez gorn gorngv deix wuic buangh waac liuz aqv, dangh bun gorx-kaeqv jiu tong deix dien ndaangc oc. Gorx-kaeqv aac, lengc jeiv nyei mbuo gorngv ih muonz se gorngv haaix dauh maaih oix naaic nyei waac nor, hnangv nor jiu tong bieqc daaih nor, gorx-kaeqv. Ndau wuov heuc hmuangx bun mangc wuov oc, se gorngv heuc daaih lorz yie yaac duqv, heuc mingh lorz ndau wuov Lai Jai fin-saeng yaac duqv, Yietc Seix fin-saeng yaac duqv nyei oc. Gunv benx heuc daaih. Naaiv ih muonz maaih dauh nor, dongh hmuangx mbuo gorngv baac waac wuov nor, ninh gorngv ninh oix maaih waac naaic nyei nor, ninh zungv mbenc ziangx nor, ninh gorngv yie heuc ninh mbenc ziangx nor, ih muonz ninh naaic. Dangh taux mv gaengh taux ziangh hoc naaic nor, mv gaengh heuc daaih oc, heuc daaih nor, yie mbuo mv kungx zorqv, mv kungx zorqv meih mbuo, mv gaengh kungx muangx. Dangh taux ziangh hoc naaic yie mbuo mbuox gorngv gunv dingc heuc daaih oc nor, norm ziangh hoc mbuo heuc daaih, heuc daaih nor se daaih haih cotv qiex fai caux jienv jiu tong nyei norm dorngx. Ih zanc naaiv, ih zanc naaiv nzuqc zatv fungx bun dieh dauh oc. Ndau wuov laah, meih heuc, meih hiuv duqv joux waac mienh fai dongh share joux waac wuov, deix se gaengh duqv lorz oc, gorqv-kaeqv aac. Meih lorz gaengh duqv lorz joux waac. Hnangv nor se mbuo longc gorngv fungx bun dieh dauh ndaangc oc, tov fungx bun dieh dauh. Hnangv nor se gorngv buatc nor se fungx bun dieh dauh caux jienv mangc oc, caux jienv muangx, weic zuqc naaiv za'gengh longx haic nyei jauv oc. Weic zuqc naaiv gorngv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mbuo dauh dauh zungv maaih hmuangv doic, mbuo dauh dauh zungv oix mbuo nyei hmuangv doic za'gengh maaih gorn-ndoqv wuonv nyei. Ok, nor laengz zingh gorqv-kaeqv mienh muoz, laengz zingh oc. Meih mbuo duqv bieqc daaih caux jienv mbuo juangc jienv yiem naaiv buangh doic lengc jeiv nyei muonz mbuo oix maaih qangx juangc jienv hoqc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc, buangh nyutc singx fin-saeng gengh haiz a'hneiv haic orqc. Hnangv jangx yiem wuov mbuo nyei cai-doix wuic orqc, jiex daaih mbuo maaih cai-doix wuic mv baac lengc jeiv nyei ih hnoi hnangv jangx wuov, yiem wuov cai-doix wuic nyei Janx-Taiv waac gorngv heuc บรรยากาศ nor, mbuo gengh longx hnyouv haic duqv juangc jienv duqv buangh wuov nyutc singx fin-saeng mbuo yiem naaiv orqc, kauv hoqc zaamc nyei naaiv buangh doic. Hnangv naaiv nor mienh muoz, meih mbuo zatv fungx cuotv oc, zatv fungx cuotv bun meih mbuo doic, bun mbuo nyei jiu-baang doic, dongh sienx nyei mv sienx nyei yaac mv benx hnyouv oix zatv fungx mingh bun ninh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv hmuangv doic nyei jauv yiem mbuo norm-norm hmuangv doic zungv maaih la'nyauv nyei sic, zungv qiemx zuqc hoqc hiuv nyei jauv. Hnangv naaiv nor zatv fungx mingh bun ninh mbuo weic bun ninh mbuo aengx duqv hoqc hiuv, juangc jienv hoqc hiuv weic ceix mbuo nyei hmuangv doic wuonv, wuonv faaux orqc. Lengc jeiv nyei wuonv faaux yiem Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh tengx mbuo nor, mbuo mv haih wuonv, mv baac mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac tengx jienv mbuo nor haih wuonv. Liuz mv dungx la'kuqv hnangv jangx gorqv-kaeqv gorngv, kaeqv bun fin-saeng gorngv nor, aav dangh yie mbuo break maaih bun nyutc singx fin-saeng njaaux duqv njiec 30 buon liuz aqv, maaih dingh njiec liuz aqv, bun mienh muoz naaic waac hnangv nor mbenc jienv orqc, njiec bun i buo dauh naaic, naaic cuotv naaiv liuz aqv, mbuo oix maaih qangx bun fin-saeng dau. Naaiv gengh haiz mbenc jienv oc, hnangv nor gengh zuov jienv mangc gaax mienh muoz maaih hnyouv oix naaic. Hnangv naaiv nor mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, mbuo jiez gorn daux gaux ndaangc liuz aqv, mbuo daux gaux liuz aav dangh mbuo tov gorqv-kaeqv jiez gorn daaih dorh mbuo daux gaux oc. Liuz aqv, daux gaux jangx liuz aqv, die dorh bieqc bun ziangh hoc fin-saeng orqc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec, dor-ziec meih Ziouv, dongh meih ganh bun naaiv norm qangx ih muonz yie mbuo i buo laanh yiem naaiv fu-sux meih Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz za'gengh camv yiem ziex norm deic-bung, mv zeiz gorngv yiem Janx-Zei, Janx-Laauv fai yiem Taiv deic fai yiem Meiv Guoqv, camv norm guoqv. Yaac tov meih Ziouv tengx dorh yie mbuo ih muonz nyei qangx, dongh yie mbuo haih duqv haiz meih Ziouv nyei kuv fienx. Tov meih Singx Lingh dorh jienv koi yie mbuo nyei m'zing, koi yie mbuo nyei m'normh, yaac koi yie mbuo nyei hnyouv, za'gengh haih zipv meih nyei waac, haih zipv meih nyei kuv fienx bieqc daaih, yaac za'gengh haih dorh jienv yie mbuo, uix jienv yie mbuo lingh wuonh haih hlo haih henv jienv faaux. Yaac lengc jeiv yie mbuo oix bun yie mbuo nyei hmuangv doic dauh dauh zungv henv nyei yiem meih Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov meih Ziouv tengx oc. Yie mbuo tov juix norm ziouc bun meih tengx. Yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv nor, mienh muoz mbenc ziangx fai mbenc ziangx oix duqv muangx, oix buangh nyutc singx fin-saeng gorngv meih mbuo mbenc ziangx nor, tov zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu benx hnyouv qaqv zipv nyutc singx fin-saeng oc. Weic ih muonz bun mbuo zatv deix mbu'ndoqc nyei daaih oc. Jiu tong deix doic, buangh deix doic, zatv mbu'ndoqc nyei, zatv mba'nziu daaih. Mv taux yietc norm, 1000 norm mba'nziu nor yie mbuo mv jiez gorn. Mv taux 1000 norm mbu'ndoqc nyei yie mbuo mv jiez gorn oc. Zatv daaih zoux hnyouv qaqv bun doic oc. Hmuangx yie caux dauh gorngv waac, ndau wuov mbuo gorngv liuz nor maaih dauh ninh gorngv ninh duqv buangh ndau wuov nyutc singx fin-saeng yiem 2018 wuov hnyangx, ninh yaac duqv mingh taux ndau wuov cai-doix wuic. Ninh gorngv njaaux liuz gengh longx haic, ninh zungv hnangv la'kuqv ih muonz ninh daaih aqv. Naaiv oix zuqc piatv, oix zuqc daaih, ninh hnamv daaih ninh daaih lorqc. Ninh zungv daaih gaux, gengh duqv buatc hnangv. Ih zanc naaiv maaih camv laanh oc, maaih 122 laanh caux mbuo yiem naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh. Hnangv nor laengz zingh oc. Naaiv deix mienh muoz ninh mbuo fiev deix waac gorngv o baengh orn nyei fai oc, jiu tong naaic daaih gauh camv nor maaih oc, yiem wuov mienh muoz yiem wuov Janx-Zei Guoqv nyei oc. Hnangv naaic nor, yiem Taiv Guoqv yaac maaih oc, yiem Laauv Guoqv yaac maaih. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh nziex dongh meih mbuo duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv. Hnangv naaiv nor, wuov buatc taux wuov mbu'ndongx nyeiz caux mba'nziu daaih taux 1000 norm hnangv beiv nor, mbuo zuqc bun ziangh hoc jiez gorn, mv jiez gorn nor dangh ninh mbuo jiex butv qiex bun mbuo weic zuov jienv aqv, zanc jiex daaih bun ziangh hoc fin-saeng. Hnangv naaiv nor mbuo zuov jienv. Ok, hnangv naaiv nor bun qangx naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng oc, nyic ziepc fin-saeng dongh mbuo duqv buangh doic yiem naaiv kauv hoqc zaamc lengc jeiv nyei ih muonz oc, fin-saeng jiez gorn njaaux mbuo yiem naaiv leiz-baaix hnoi daauh muonz yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Hnangv nor mbuo bun ziangh hoc nyic ziepc fin-saeng oc. Laengz zingh, a'hneiv haic, zorqv yie bun taux mbuo yietc zungv dongh Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz. Yie funx gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo gauh camv jiex mbuo dauh dauh mbuo laanh haic hnamv laanh. Mbuo nyei cai-doix maaih qangx hnamv mbuo yaac mv ndongc Tin-Hungh. Mbuo nyei domh mienh dongh hnamv mbuo camv jiex yaac mv ndongc Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo duqv gapv doic yiem naaiv se weic Ziouv Tin-Hungh ganh nyei za'eix. Tin-Hungh yaac hiuv duqv gorngv mbuo haaix zanc longc mv norm qangx jiez gorn jiu tong doic yiem naaiv. Tin-Hungh yaac longc ih muonz bun qangx mienh muoz doic nuqv taux mbuo nyei hnyouv, dongz taux mbuo nyei hnyouv. Mv gunv maaih qangx maaih gong fai, ih muonz mv hitv mbuo dingh njiec. Yie hnangv ndau wuov gorx-kaeqv caux lai gorngv nor, haiz jangx gau meih mbuo. 2018 mbuo buangh liuz doic ndaangc maengx naaic, yie yaac zoux zoux a'loc mingh nyei, mv baac mv duqv buangh mienh muoz camv. Nzunc mbuo duqv maaih qangx buangh 600 lengh nyei mienh, liuz duqv mbenc jienv hnyouv gorngv oix zuqc aengx da'nqaang mingh buangh caux mbuo, weic zuqc mbuo koi liuz wuic, ndau wuov fin-saeng mangc mbuo, tengx mbuo yaac duqv gorngv heuc oix zuqc koi 2 hnyangx koi yietc nzunc. Mv baac mbuo dingc daaih gorngv 3 hnyangx koi yietc nzunc. Mv gunv COVID benx yietc nyungc jauv-louc dongh wuov benx cuotv daaih fingv mbuo lungh ndiev mienh, yaac donv jienv mbuo, guon jienv gaengh mv bun mbuo jiu tong doic. Mv baac Tin-Hungh corc maaih gauh longx jiex nyei za'eix bun mbuo buangh doic aengx gauh hungh hec, bun mbuo buangh doic aengx gauh camv. Naaiv se mv gunv Saadaan oix hnangv nor dangv, dangv Tin-Hungh nyei waac mv jienv, dangv Tin-Hungh nyei za'eix mv jienv, Tin-Hungh bun longx haic nyei za'eix naaiv, gorx-kaeqv fin-saeng caux lai jiem fin-saeng ninh mbuo i dauh hniev hnyouv taux mbuo mienh, hniev hnyouv taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, hniev hnyouv taux Tin-Hungh nyei gong. Liuz aeqv, cingx daaih juangc jienv cuotv za'eix bun mbuo haih daaih gapv doic, hoqc hiuv gapv doic taan Tin-Hungh nyei cong-mengh bun mbuo. Tov mienh muoz-doic hiuv duqv gorngv mbuo kauv hoqc nyei jauv se mv zeiz ndau wuov yiem baamh mienh. Se gorngv kungx yiem baamh mienh daaih hnangv nor, mbuo hoqc hiuv naaic zoqc haic liuz yaac mv maaih mueiz yaac mingh mv duqv lauh. Nor mbuo oix jiez gorn norm hoc-dauh se mbuo oix juangc jienv corng deix waac naaic. Yie njaaux, yie se benx yietc dauh fin-saeng dongh wuov oix longc waac naaic fingv mienh muoz nyei hnyouv, fingv mbuo hnamv nyei jauv. Weic zuqc se gorngv mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mbuo zuqc mbenc hnyouv. Gorngv mbuo mv mbenc hnyouv nor, aav dangh mbuo ndau wuov nqorngv-famv kauv hoqc nyei jauv zoqc liuz mbuo yaac mv duqv mbenc mbuo ganh daaih zipv taux siang nyei za'eix fai longx nyei za'eix fai. Nyungc-nyungc naaic ninh nyauv taux mbuo kauv hoqc nyei jauv. Hnangv nor yie oix mbenc biei joux waac naaic bun mbuo oc, bun mbuo juangc jienv corng, corng jienv deix waac naaic ndaangc liuz aeqv, yie daaih aengx lorz qangx porv mengh yietc kang yietc kang nyei mingh bun mbuo. Biei joux waac naaic taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Weic zuqc nyungc-nyungc benx cuotv naaic oix zuqc yiem gorn-ndoqv nzengc. Mv maaih ndau wuov nyei yietc nyungc yiem naaiv seix zaangc mv maaih gorn-ndoqv. Mbuo mangc Tin-Hungh ganh benx maaih yietc nyeic maaih gorn-ndoqv haic nyei Ziouv. Ninh zeix mv norm lungh ndiev daaih. Mv norm lungh ndiev naaiv njang junh nyei, mv maaih dorngx seng ninh, yaac mv maaih haaix nyungc ndiux ninh. Hnangv mbuo mangc wuov Lai Jiem fin-saeng nyei fangx nqa'haav nqaang wuov norm ndau wuov lungh ndiev junh nyei naaic, meih mbuo mangc gaax, hnangv haaix nor haih yiem duqv jienv? Mv maaih haaix nyungc seng ninh, mv maaih haaix nyungc ndiux ninh. Mv baac ninh haih yiem duqv jienv weic zuqc Tin-Hungh zeix mba'hnoi, mba'hnoi nyei qaqv ziux cuotv haaix, mba'hnoi nyei ndau wuov domh sorqv nyei qaqv naaic, bun ziangx nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih, ninh haih yiem duqv jienv se weic Tin-Hungh maaih yietc nyeic zeix daaih. Liuz aeqv, mbuo baamh mienh yiem nyei mv ndunh ndau, yaac oix zuqc maaih gorn-ndoqv. Mbuo mv zeiz la'guaih haih yiem jienv. Mbuo qiemx zuqc ndau wuov yietc ndunh ndau bun mbuo yiem. Mbuo aengx qiemx zuqc biauv. Biauv yaac oix zuqc maaih gorn-ndoqv. Ndiangx yaac maaih gorn-ndoqv. Nyungc-nyungc mbuo nyei m'zing buatc, mbuo nyei buoz duqv longc naaic ninh maaih dauh zeix daaih. Ih zanc mbuo longc norm jaa-sic naaiv yaac maaih Janx zeix ziangx daaih, maaih gorn-ndoqv mi'aqv, mbuo cingx daaih duqv longc. Mbuo nyei lui-houx mbuo zuqv naaiv yaac maaih gorn-ndoqv, maaih mienh maaih za'eix ninh mbuo lunh daaih bun mbuo duqv maaic daaih zuqv. Hnangv naaic, gorn-ndoqv yiem jienv wuov nyei. Mbuo mv hiuv, mbuo mv bieqc hnyouv nor, mbuo zoux hei. Yietv hei mbuo ziangh maengc nyei gorn-ndoqv nor, nyungc-nyungc ninh za'naaic hei nzengc. Hnangv nor yie oix jiez gorn taan bieiv jienv wuov naaic bun mienh muoz doic tengx jienv hnamv oc. Gorngv taux norm ndau hoc-dauh se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv maaih haaix nyungc eix leiz? Hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv maaih haaix nyungc eix leiz? Corng jienv joux waac ndaangc. Da'nyeic joux waac naaic bun mbuo juangc jienv corng se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv yiem haaix? Yiem haaix daaih? Mbuo mingh haaix lorz? Se gorngv mbuo oix duqv wuov nyungc. Da'faam joux waac naaic, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se hnangv haaix nor ceix liepc daaih? Mbuo dauh dauh oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv nyei, hnangv haaix mbuo hnangv nor ceix, hnangv haaix nor liepc daaih ninh haih wuonv? Nqa'haav laai norm waac naaic fai wuov joux waac naaic bun taux mbuo se, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se hnangv haaix nor zaangv duqv wuonv? Se gorngv mbuo liepc jiez daaih, mbuo hnangv haaix nor haih zaangv duqv wuonv, maiv bun hei njiec fai mbaang waaic mingh? Maaih mienh ndau wuov nyei longc longx nyei za'eix ceix mbuo nyei ziangh maengc, ceix mbuo nyei hmuangv doic wuonv nyei. Mv baac mbuo mv liuc leiz, mbuo mv ziux goux nor, ninh haih waaic nyei. Ninh haih waaic nyei. Ih jaax hnoi gauh camv se ndau wuov mv gunv mbuo ei jienv Ging-Sou nyei yietc nyeic liepc cai, liepc doix, liepc dorng jaa nyei jauv daaih, mbuo mv ziux goux liuz, za'naaic hei jienv mingh, waaic jienv, waaic jienv mingh. A'hmuangx mbuo buangh doic duqv gorngv deix waac liuz, maaih mienh gengh ndortv hnyouv haic, ninh mbuo lengc jeiv nyei tong fienx daaih mbuox yie, tov bun yie duqv hiuv gorngv hmuangv doic nyei jauv ih zanc gengh lunc, maaih ziex nyungc bieqc daaih butv, butv mbuo ih jaax hnoi nyei hmuangv doic, butv zoux bun i hmuangv ndau wuov maaih sic, maaih sic caux yie, yie maaih sic caux meih, butv bun domh mienh caux fu'jueiv maaih sic. Liuz aeqv, zoux bun mbuo za'naaic mau, bun mbuo mv maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo ganh nyei ziangh maengc hei jienv njiec. Maaih deix koi gaengh lov, koi ninh mbuo nyei hnyouv nyei gaengh bun aapv eix bieqc daaih gunv, bun zuiz bieqc daaih gunv jienv. Liuz aeqv, nyauv gau. Yie hiuv duqv nyei ih zanc norm ziangh hoc meih mbuo mangc caux jienv muangx ih ndorm fai ih muonz nyei kauv hoqc nyei jauv naaiv, maaih deix ih zanc norm ziangh hoc mbuo njormh jienv wuom-mueic. Yie hiuv duqv norm ziangh hoc maaih ziex dauh meih mbuo gengh yiem jienv kouv haic nyei qangx, muangx jienv mingh, hnamv daaih maaih camv nyungc yie gorngv cuotv daaih aengx baqv mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo aengx gauh hniev hnyouv, maaih deix wuom-mueic zungv aengx cuotv gauh camv, gunv bun wuom-mueic cuotv. Se gorngv yie gorngv nyei waac maaih haaix joux waac baqv zuqc mbuo cuotv wuom-mueic nor, naaiv benx yietc nyungc Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo, bun mbuo hniev hnyouv kuonx hnyouv nyei jauv. Maaih deix ninh benx ga'qiex, cuotv qiex gorngv cuotv yiem nzuih daaih. Maaih deix nor mbuo cuotv yiem wuom-mueic daaih. Mv dungx zaanv ninh, bun ninh wuom-mueic cuotv nyei ziangh hoc gunv bun cuotv, mv dungx zaanv ninh. Weic zuqc naaiv Tin-Hungh bun daaih bun mbuo koi mbuo nyei hnyouv, ndo wuov fiu mbuo nyei ga'qiex yiem gu'nyuoz ndo nyei. Hnangv nor oix jiex ndaangc mbuo ziangx mbuo gorngv, yie hiuv duqv gorngv ih zanc muangx nyei mienh maaih deix se hmuangv doic jiex duqv jauv nyei, maaih deix hmuangv doic se longx nyei, mv baac maaih deix hmuangv doic zungv yiem jienv mbaang waaic nyei qangx aqv. Maiv gunv hnangv haaix nor, yie mbuox mbuo gorngv, maiv dungx ndortv hnyouv. Mienh haih guangc mbuo, mbuo nyei cai-doix haih guangc mbuo, dongh mbuo hnamv jiex wuov dauh maaih qangx ninh haih leih haih guangc mbuo, haih zoux mun mbuo. Mv baac maaih yietc dauh yietc liuz maiv guangc mbuo, yietc liuz maiv zoux mun mbuo, yaac yietc liuz zuov jienv mbuo nzuonx daaih lorz ninh, ninh aengx zorc mbuo, ninh aengx fingv mbuo. Hnangv naaic, mv norm gorn-ndoqv taux mbuo hoqc nyei jauv naaiv se longc jienv haic bun mbuo. Yie oix dorh mbuo mangc i ziex yiemc Ging-Sou tengx mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv taux njang wuov deix biei joux waac naaic. Liuz hitv dangh yie taan jienv mingh nor, yie oix maaih qangx dingh njiec bun mienh muoz-doic duqv naaic deix waac. Gorngv mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbuo oix mangc yaac caux jienv mangc. Gorngv liemh zeih mv mbienc nor mv benx haaix nyungc, yie doqc mbuox mbuo. Yie doqc, yie gorngv Ging-Sou yiem haaix daaih liuz mbuo juangc jienv mangc liuz mbuo juangc jienv samx deix Ging-Sou nyei waac. Naaiv se yiem Singx Nzung Singx Nzung Sou 127 zaang da'yietv yiemc. Naaiv se benx yietc dauh yiem lungh ndiev maaih qaqv haic nyei hungh diex, dongh Tin-Hungh mbenc ninh daaih, ndo wuov nyei maaih domh daamv, maaih mbenc yietc norm longx haic nyei qangx bun ninh nyei Dorn, dongh Tin-Hungh oix liepc faaux daaih, ceix ninh nyei ndo wuov singx dinc, ceix ninh nyei yietc norm ndo wuov dinc, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh puix duqv ninh bieqc daaih caux jienv yiem mbuo baamh mienh nyei mbu'ndongx. Mv dauh ndo wuov nyei Ndaawitv Hungh Diex, ninh gorngv nyei waac yiem Singx Nzung 127 zaang da'yietv yiemc, ninh hnangv nor gorngv. Weic zuqc mbuo buatc mv dauh hungh diex weic haaix diuc ninh hnangv nor gorngv, mborqv jaax ninh mborqv henv jiex yiem lungh ndiev norm-norm jaax naaic, mv gunv baengh maanh ndongc haaix camv hnangv nziou muotc nor, gauh camv jiex I^saa^laa^en Mienh ziex gouv nyei, ninh mbuo mborqv duqv hingh nzengc. Mv maaih yietc norm jaax dongh Tin-Hungh dorh ninh mbuo mborqv naaic ninh mbuo suei, mv maaih yietc norm. Liuz aeqv, zoux hnyungv ninh ndongc naaiv henv ndongc naaiv nernh, baengh maanh ndongc naaiv camv, yaac zoux hnyungv ninh hnangv nor gorngv deix waac. Nor mbuo oix zuotc yiem ninh nyei waac daaih. Ninh gorngv yiem Singx Nzung Sou 127 zaang da'yietv yiemc, ninh gorngv, Se gorngv maiv zeiz Ziouv zoux biauv, zoux biauv nyei mienh baeqc baeqc ndortv qaqv. Se gorngv maiv zeiz Ziouv zuov zingh, zuov zingh nyei mienh maiv m'njormh mv baac maiv lamh longc. Mienh muoz-doic, mbuo hnamv gaax naaiv deix waac. Se gorngv mbuo liepc mbuo nyei hmuangv doic nyei gorn-ndoqv, mbuo liepc ziex nyungc gorn-ndoqv yiem naaiv seix zaangc, mv zeiz yiem wuonv nyei gorn-ndoqv, yiem Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv nor, baeqc baeqc ndortv qaqv, baeqc baeqc ndortv qaqv. Mbuo zoux daaih ninh mv wuonv, ih jiex hnoi maaih deix zoux daaih nzueic gau, ih jiex hnoi ninh mbaang waaic siepv gau. Gorngv taux gorn-ndoqv oix zuqc liepc yiem Tin-Hungh nduqc dauh, yiem Ziouv Yesu nduqc nyungc za'eix. Aengx jiex mingh wuov yiemc Ging-Sou aengx gorngv taux gorngv, se gorngv maiv zeiz Ziouv zuov zingh, se gorngv maiv zeiz Ziouv tengx mbuo zuov mbuo nyei biauv, se gorngv maiv zeiz Ziouv tengx mbuo zuov mbuo nyei laangz, se gorngv maiv zeiz Ziouv tengx mbuo zuov mbuo nyei mungv, maiv zeiz Ziouv tengx mbuo zuov mbuo nyei saengv, zuov mbuo nyei deic-bung, zuov zingh nyei mienh mv gunv maiv m'njormh, baeqc baeqc nyei hnangv maiv lamh longc. Aav dangh win-wangv ziangh haaix bieqc nzemx bieqc daaih zorqv ndo wuov nyei zuov zingh nyei mienh siou ninh mbuo nyei maengc mingh fai? Fai ninh mbuo ndo wuov maaih mienh bieqc daaih nzuiz nyaanh hmuangx ninh mbuo, ninh mbuo zipv nyaanh hmuangx liuz aeqv, za'naaic bun janx-zaqc bieqc fai? Maaih ziex nyungc za'eix benx cuotv yiem mv norm seix zaangc. Mbuo oix zuqc dorh mv joux Ging-Sou nyei waac daaih benx mbuo fingv mbuo nyei nqorngv-famv ndaangc. Oix zuqc bun Ziouv benx mbuo hmuangv doic nyei gorn-ndoqv da'yietv jiex. Hmuangv doic nyei gorn-ndoqv oix zuqc liepc yiem Ging-Sou, oix zuqc liepc yiem Ziouv nyei zien leiz. Mv zeiz yiem hnangv mbuo baamh mienh, mbuo baamh mienh liepc nyei gorn-ndoqv naaic, ndo wuov mbuo dorh ziex nyungc ziex nyungc nyei za'eix daaih ndo wuov zoux, mv baac ninh maiv wuonv, mv gunv ndongc haaix nzueic, mv baac ninh mv wuonv mv duqv lauh. Liuz mv zeiz longc Tin-Hungh nyei za'eix nor, meih yaac oix zuov meih nyei biauv, mv baac mv gunv meih longc hnoi ziangh hnoi zuov, longc muonz ziangh muonz zuov, maaih qangx janx-zaqc zungv haih bieqc. Naaiv eix leiz se mv gunv mbuo oix longc mbuo ganh nyei qaqv, longc mbuo nyei za'eix, longc mbuo nyei banh zeic ndongc haaix camv zaangv wuonv mbuo nyei jaa-dingh, cuotv liuz mbuo mv zeiz bangc kaux Ging-Sou dorh mbuo ziangh nyei yietc nyeic, mbuo mv bangc kaux Singx Lingh nqamv mbuo nyei hnyouv, gunv mbuo nyei hnyouv, donv mbuo, maaih qangx mbuo oix zoux dorngc. Baamh mienh naaiv mbuo oix zoux dorngc camv jiex se zoux zuiz naaic hungh hec. Haaix dauh yaac douh hungh hec. Lorz zinh lorz nyaanh mienh yaac douh hungh hec. Baamh mienh naaic kungx oix douh hungh hec, douh siepv douh hungh hec, douh siepv douh hungh hec. Weic mbuo douh siepv douh hungh hec nyei jauv, mbuo lorpc lorpc zorpc zorpc nyei yiem mv norm seix zaangc, zoux lunc mbuo ganh nyei hnyouv, zoux lunc mbuo ganh nyei maengc, liuz aeqv, mbuo zoux lunc mbuo nyei jaa, zoux lunc mbuo nyei hmuangv doic. Jiex mingh aengx da'nyeic yiemc Ging-Sou tengx mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc mbuo oix zoux naaic oix zuqc maaih Ging-Sou benx gorn-ndoqv. Da'nyeic yiemc Ging-Sou mbenc mbuo nyei hnyouv liuz dangh cingx daaih duqv bieqc norm houx-dauh se da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang 14 mingh taux 19. Mv baac ndo wuov yie doqc nangh nangv nor, mv duqv qangx doqc nzengc, mienh muoz gan haih ndo wuov mangc camv mingh. Da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang 14 mingh lorz 19. Mbuo buatc Mv baac Tin-Hungh liepc daaih nyei gorn-ndoqv se wuonv haic yaac maaih yienx nqaapv jienv. Baamh mienh mbuo liepc nyei gorn-ndoqv, mbuo hnangv nor liepc daaih, mv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc yienx nqaapv jienv, ninh maiv haih ndau wuov wuonv yietc liuz. Tin-Hungh liepc daaih nyei gorn-ndoqv mv daan wuonv hnangv, yaac maaih yienx nqaapv jienv. Ziouv hiuv duqv haaix dauh zoux ninh nyei mienh. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo haaix dauh benx ninh nyei zien dorn zien sieqv. Borqv jienv mingh yaac gorngv haaix dauh nyiemc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh oix zuqc guangc nzengc yietc zungv waaic sic. Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei mbuox nzengc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei mba'biei yiem mbuo nyei m'nqorngv maaih mbu'ziex diuh. Mv gunv mbuo nyei m'nqorngv njang nzengc, mv maaih yietc diuh mba'biei, Tin-Hungh yaac hiuv. Mbuo nyei mbungv mbu'ziex diuh mbungv, Tin-Hungh gapv daaih, Tin-Hungh hiuv nzengc. Mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, Tin-Hungh hiuv nzengc. Liuz aeqv, Tin-Hungh oix mbuo yiem mbuo nyei maengc puix dongh wuov ninh ginv daaih nyei mienh, heuc daaih nyei mienh. Liuz cingx daaih oix liepc mv norm gorn-ndoqv bun mbuo. Mv norm gorn-ndoqv naaiv yietc nyungc jiez gorn ziangh maengc nyei gorn-ndoqv naaiv se yiem dorng jaa nyei jauv. Dorng jaa nyei jauv naaiv longc jienv haic bun Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo dorh mv deix i ziex yiemc Ging-Sou daaih mbenc mbuo nyei hnyouv ndaangc. Liuz yie dorh mbuo ndau wuov mangc taux hungh hec nyei tengx mbuo bieqc hnyouv. Yie mv oix gorngv blatc ndo, blatc ndo haic se dangh mbuo hnamv mv hingh, corng mv hingh. Gorngv taux mv norm gorn-ndoqv naaiv mbuo baamh mienh ih zanc zinh ndaangc nor, yie mbuo yiem ndau wuov biauv naaic, yiem ndau wuov nie-mbung, se daaih mv maaih haaix nyungc za'eix aqv. Mbuo zorqv ndau wetv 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 yuonh daaih liuz, heuc laangz zaangc mienh tengx jienv caaiv dongh wuov mbuo gorngv biauv nyei dorngx, caaiv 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 yuonh zorqv nie caaiv caaiv zietc. Liuz aeqv, nyei ong-zeiv mbuo gomv, ndau wuov zorqv caa daaih zuangx jienv, liuz aeqv, gomv yiem jienv. Da'faanh mbiungc, mbiungc hlo, mbiungc yaac bieqc biauv ndorn nzengc. Se gorngv nziaaux hlo, norm biauv daaih mbaang nzengc aqv. Ziex norm biauv, ndau wuov nyei buatc nyei ong-zeiv mbuo gomv daaih, daaih mv duqv lauh, daaih mbaang, mbaang waaic. Ih jaax hnoi Tin-Hungh bun mbuo maaih za'eix, mbuo aengx longc ganh nyungc za'eix daaih gomv biauv. Mbuo ndau wuov nyei gomv mbuo jiez gorn nyei gorn-ndoqv ih jaax hnoi ninh mbuo longc xi măng. Mbuo naaiv Janx-Laauv, Janx-Taiv nyei, Janx-Laauv Janx-Taiv nyei waac gorngv xi măng. Meiv Guoqv nyei, yie sienx gorngv ninh mbuo gaav Meiv Guoqv nyei waac daaih longc, Meiv Guoqv nyei waac heuc cement. Meiv Guoqv nyei waac heuc cement nor, da'nyeic norm deic-bung ninh mbuo gaav daaih longc gorngv ndau wuov xi măng. Mv gunv hnangv haaix nor yaac baac, naaiv dongh wuov mbuo longc daaih gitv daaih benx ndau wuov nyei wuonv nyei gorn-ndoqv mbuo oix liepc biauv faaux wuov. Dongh mv deix xi măng mbuo liepc daaih naaiv ninh maaih biei nyungc cingx daaih haih gapv duqv benx ndau wuov xi măng bun mbuo haih ndau wuov longc benx gorn-ndoqv gomv biauv. Da'yietv oix zuqc maaih saa-ziou. Da'nyeic maaih la'bieiv. Da'faam maaih ndie fai ninh mbuo heuc chemical dongh wuov ndau wuov nyei haih bun la'bieiv bun ndau wuov nyei saa-ziou haih gitv doic mbang ngaengc nyei wuov. Naaic ninh oix zuqc maaih ndie maaih chemical zorpc jienv. Maaih nzoih nzengc mv deix mv baac oix zuqc aengx maaih yietc nyungc, da'feix nyungc oix zuqc maaih wuom. Maaih wuom maaih nzoih nzengc mv deix biei nyungc nor, mbuo ciouv daaih ninh haih gitv daaih mbuo zoux yuonh mingh aqv benx gorn-ndoqv. Mv deix biei nyungc ziangv taux haaix nyungc? Yie dorh mbuo fingv yiem naaiv. Saa-ziou, saa-ziou beiv taux mbuo baamh mienh. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv njiec yiem Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, Apc^laa^ham nyei fun-faqv, bun hiaangx buangv lungh ndiev hnangv saa-ziou nor. Ih zanc yaac za'gengh mienh maanh hiaangx buangv lungh ndiev hnangv saa-ziou nor. La'bieiv beiv taux haaix nyungc? La'bieiv se beiv taux Yesu. Yesu benx wuonv haic nyei gorn-ndoqv, dorh daaih beiv taux la'bieiv. La'bieiv, mbuo gomv biauv yiem la'bieiv-baengh. Ging-Sou maaih ziex norm dorngx mbuo yaac maaih nzung sou njaaux mbuo taux gorngv se guai nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, kungx hngongx nyei mienh gomv biauv yiem saa-ziou hnangv. La'bieiv beiv taux Yesu. Da'faam nyungc ndie haih bun deix saa-ziou bun la'bieiv daaih gitv doic, se mbuo zuqc maaih ndie. Ndie se beiv taux Singx Lingh. Singx Lingh benx deix chemical daaih dorh mbuo daaih zorpc, dorh mbuo daaih gitv. Mv gunv mbuo lunc nzengc, mbuo nyei hnyouv lunc nzengc, mbuo nyei ziangh maengc lunc nzengc, maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei seix zaangc waaic nzengc, mv baac Singx Lingh haih gapv mbuo zunv. Singx Lingh haih aengx ndau wuov caux mbuo aengx gapv mbuo zunv daaih. Liuz, wuom beiv taux haaix nyungc? Wuom beiv taux Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, nzaaux mbuo, saax mbuo nyei buoz la'hlopv, saax mbuo nyei buoz nzengc, mbuo lui-houx la'hlopv oix zuqc bangc wuom tengx mbuo nzox nzengc. Liuz aeqv, Ging-Sou benx nzaaux hnyouv, nzaaux mbuo nyei maengc, daaih benx wuom, maaih nzoih mv deix biei nyungc gitv jienv benx ndo wuov gorn-ndoqv. Naaiv mienh muoz-doic jangx jienv, ndo wuov nyungc-nyungc maaih ndo wuov gorn-ndoqv nyei. Liuz nor, aengx mingh da'nyeic kang nor nziex longc diqv dien ziangh hoc mbuo duqv juqv norm 34 aqv, ndo wuov nyei, oix dingh dangh bun mienh muoz-doic naaic waac fai ndo wuov nyei, yie borqv jienv mingh fai mbuo tengx hnamv dangh mangc gaax mbuo oix hnangv nor zoux weic zuqc hnamv daaih nziex maaih mienh zuov duqv lauh dangh mv bei. Lai gorngv dien waac ndaangc, bun dangh fin-saeng hitv dangh kuonx duqv yie laah. Hnangv naaiv nor gengh laengz zingh haic oc. Jiez gorn daaih bun mbuo juangc jienv hoqc gengh maaih mueiz haic bun mbuo oc. Hnangv jang fin-saeng gorngv nor, lengc jeiv nyei maaih biei kang dongh oix bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv hnangv haaix nor. Jiez gorn yaac hnangv nor ceix duqv daaih yaac hnangv haaix nor zaangv. Fin-saeng gorngv jang jiez gorn duqv yietc norm hoc dauh hnangv nor oc. Zungv mv gaengh bieqc ndo. Coqv jiez gorn. Ok, hnangv nor coqv jiez gorn hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz oc, hnamv daaih mbuo yietc zungv yaac haiz longx hnyouv haic. Ih muonz oc, lengc jeiv nyei buatc duqv bieqc naaiv daaih caux jienv juangc jienv hoqc oc. Ih zanc maaih taux 185 laanh oc. Laengz zingh camv mienh muoz gorx-youz dorh nziex dauh dauh dongh meih mbuo duqv fiev waac daaih oc. Gauh camv nor ninh mbuo gorngv deix waac gorngv laengz zingh oc. Gauh camv nor laengz zingh yietc zungv oc. Fin-saeng laengz zingh yietc zungv fin-saeng dongh dorh hmuangv doic nyei jauv daaih njaaux taux naaiv. Liuz maaih dauh naaiv heuc Nyaanh Bungx Jiem nor oc. Ninh Nyaanh Bungx Jiem ninh gorngv, yie mbuo qiemx zuqc camv haic naaiv deix cai-doix njaaux nyei waac nor oc. Hnangv naaic nor hnamv daaih dauh dauh yiem hmuangv doic hnangv gorngv jiex nor, norm-norm hmuangv doic mv wuonv oc, za'gengh qiemx zuqc Tin-Hungh tengx jienv liuz haih dorh mbuo, gapv mbuo hnangv a'jang fin-saeng gorngv nyungc nyei nyungc zeiv, qiemx zuqc Singx Lingh, qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac oc, qiemx zuqc Tin-Hungh, qiemx zuqc Ziouv Yesu daaih tengx mbuo dorh jienv gapv mbuo hmuangv doic, ceix mbuo hmuangv doic haih wuonv faaux liuz aqv. Naaiv maaih dauh wuov oc, jangx taux dorc goiv oc, dorc goiv mv baac duqv bieqc naaiv yiem wuov ndiev, yiem Meiv Guoqv oc, mv baac yiem ndiev juangv wuov bung heuc hnyouv mv bei la'kuqv nyei oc. Ninh gorngv laengz, Alaska oc, naaic dorc goiv, jangx haic dorc goiv oc, mv gunv wuov hnyangx oc, wuov dorc goiv caux jienv mingh taux huaav Janx-Zei Guoqv oc, mbenc cai-doix wuic yaac gengh oc, jorm hnyouv nyei. Dorc goiv gorngv laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv fin-saeng, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo nor oc. Laengz zingh dorc goiv, jangx taux dorc goiv mbuo nyei oc. Hnangv naaiv aengx jangx taux naaiv ceng fei fin-saeng yiem Laauv deic oc. Ninh gorngv laengz zingh haic Tin-Hungh duqv aengx muangx naaiv hmuangv doic njaaux nyei jauv, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz aengx maaih yietc dauh oc, ninh gorngv fiev Janx-Zei mbuox daaih heuc gorngv caux Muic Sen nor oc. Naaiv ninh gorngv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie duqv buangh yietc zungv fin-saeng. Yie benx, ninh gorngv tov daux gaux weic yie benx baengc daaih lauh aqv, gengh maiv haih longx oc, gunv zoux gunv zoux bun nqorngv mun oc, m'zing hmuangx jienv mingh, gengh tov Tin-Hungh guangc zuiz bun yie. Tov fin-saeng caux dauh dauh tengx daux gaux weic yie oc. Yie zuqc mau jienv njiec, gengh haiz maiv lamh kaux dorngx oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv dangh nqa'haav laai mbuo oix daux gaux weic naaiv dauh oc, caux Muic Sen hnamv daaih mv zeiz meih ganh hnangv dongh buangh naaiv deix sic mau nyei, mv baac dongh meih buangh nyei ziangh hoc yie mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ganh tengx oc, tengx korv-lienh naaiv heuc dorc mv bei muoz mv bei caux Muic Sen naaiv, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv meih camv-camv oc. Yaac tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv meih, dongh bun meih haih diev duqv. Yaac tov Tin-Hungh ganh zorc meih oc, mv gunv baengc mun nyei, nqorngv mun fai m'zing hmuangx nyei jauv oc. Gengh yie mbuo yaac gengh korv-lienh yaac Tin-Hungh yaac hnamv yaac korv-lienh oc meih oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx zorc. Hnangv naaiv ga'kaeqv aqv, wuov hnangv nor mienh muoz hitv waac gaengh haic, bun ga'kaeqv gorngv deix dien gaax hnangv nor hitv. Dangh maah, dangh fin-saeng gorngv dangh norm, ndo wuov ih zanc i buatc fin-saeng kouv loc njaaux jienv mbuo, ndo wuov qouv xi măng, jiex dingh qouv xi măng gaengh gomv biauv oc, zungv gaengh gomv biauv, gaengh kouv loc qouv xi măng hnangv, mbuo zuqc muangx dangh nor. Yie hnamv daaih naaiv fin-saeng haiz yaac dorh mbuo gomv norm biauv oc. Qouv xi măng, hnamv daaih maaih mangc naaiv dangh ndiouh la'haaix, weih laatc la'haaix, gomv biauv ngorc la'haaix, ndaaix yaac maaih, Maaih norm-norm eix leiz hingh se mbuo zungv gaengh ciouv, zungv mbuo gorngv oix zuqc longc haaix nyungc la'bieiv la'haaix, longc wuom, longc sai-ziou la'haaix, mbuo jangx jienv oc. Norm fangx se fin-saeng gorngv jiez gorn naaiv norm, bun mbuo zoux ga'ndiev ndau ndaangc, wuom biauv ga'ndiev ndau, liuz naaiv dangh mbuo ceix faaux, naaiv hnangv haaix nor longc caux mbuo nyei maengc. Yie buatc fin-saeng gorngv norm fangx nyei laengz zingh. Yaac maaih dauh nor naaiv, maaih dauh naaiv heuc Jiem Li nor, benx ninh nyei fiev naaiv heuc Jiem Li nor, ninh gorngv yiem Portland, Oregon, yie waac ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh mienh muoz yiem norm-norm guoqv fai yiem naaiv oc, hnangv gorngv yiem maanc mienh hnangv nor, hnamv daaih yiem norm-norm guoqv se laengz zingh oc. Zeiz nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh, gorngv yiem haaix norm guoqv haaix norm doic duqv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh laah. Ok, hnangv nor ga'kaeqv nor mbuo zuov jienv gaengh bun mienh muoz oc. Mv baac hnamv daaih ih muonz nor mbuo nyei ziangh hoc nor haaix mbuo zuqc taux hietc nduoqc norm bienx fai lorqc. Hnamv daaih nor mbuo hnamv jienv oc, haih longc duqv ziangh hoc taux nduoqc norm bienx nor, deix dorngx ziangh hoc oc. Hnangv naaiv nor yietc norm ziangh hoc dangh mv gaux yietc dangh. Ok, hnangv nor mbuo mv guangc mbuo nyei ziangh hoc nor mbuo aengx juix ziangh hoc nzuonx mingh bun wuov nyutc sic fin-saeng aengx borqv jienv mangc gaax, ciouv duqv cement daaih liuz nor aengx borqv jienv mingh liuz aav dangh mbuo maaih maanc aengx njaaux, fin-saeng aengx njaaux mingh yietc qiex liuz oc, mbuo maaih maanc dingh njiec liuz haaix dauh maaih waac naaic oix bieqc naaiv naaic, ga'kaeqv gorngv ninh mbuo naaic waac naaic ninh mbuo fangx yietc cuotv naaiv yietc duqv nor oc, ninh mbuo qiex cuotv naaiv mbu'ndongx jienv. Sueih binc ninh mbuo laah, sueih binc ninh mbuo. Dangh ninh mbuo gorngv ndaangc se gorngv ninh mbuo a'hneiv mbuo yaac zaux cuotv duqv. Se gorngv ninh mbuo dauh baav haiz mv naaic a'hneiv, nyaiv fai gamh nziex deix fai mv bun cuotv yaac duqv nyei, waac cuotv yaac duqv nyei, gunv binc oc. Weic zuqc mbuo mv baac oix mangc deix ninh mbuo hmien nyei hnangv naaic nor, oix buangh deix ninh mbuo nyei nyungc. Ok, hnangv naaic nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc aengx nzuonx bun nyutc sic fin-saeng oc. Ih ndorm mbuo, ih muonz mbuo jiez gorn nor, ndau wuov nyei oix bun mbuo buatc deix qorng zeiv ndaangc nziex mv gaengh duqv mingh ndongc haaix ndo, dongz mv gaengh taux mienh muoz nyei hnyouv fai, fai mv gaengh taux yietc norm dorngx dongh wuov mienh muoz oix maaih waac naaic mv baac mv benx haaix nyungc. Yie sienx gorngv meih mbuo zungv maaih waac naaic camv nyei, a'deix zungv maaih ziex yiemc waac naaic daaih. Hnangv gorqv-kaeqv gorngv nor, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux mv norm qorng zeiv. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv norm qorng zeiv nor, ninh za'naaic zoux bun dongh wuov mbuo oix mbenc hnyouv nyei jauv peux nyungc-nyungc benx cuotv naaic ndo wuov yiem mbuo hnangv haaix nor hoqc hiuv, hnangv haaix nor bieqc hnyouv, hnangv haaix nor dorh daaih longc. Nor yie oix ndo wuov dorh hungh hec nyei se biauv, mbuo zuqc mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc yiem biauv. Biauv naaic mbuo yaac qiemx zuqc maaih gorn-ndoqv. Liuz aeqv, gorn-ndoqv oix zuqc haih liepc duqv horpc. Nor ih ndorm nziex mbuo haih mangc duqv taux ndo wuov nyei gorn-ndoqv deix dien ga'ndiev ndau mv benx hnangv, mv baac hnangv mbuo yietc norm qorng, yietc norm biauv naaic ninh ndongc haaix zoqc ninh maaih naaiv ndo wuov biaa yiemc bun mbuo jangx jienv oc. Liuz gorn-ndoqv maaih biei nyungc tengx mbuo gitv nie, gitv ndo wuov nyei la'bieiv daaih benx gorn-ndoqv fai benx ndo wuov xi măng. Mbuo qiemx zuqc nyei jauv se sai-ziou. Ndo wuov sai-ziou se beiv taux mbuo baamh mienh. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih ninh yaac zeix mbuo baamh mienh. Se gorngv Tin-Hungh mv zeix mbuo baamh mienh nor, ninh kungx zeix fin-mienh yiem buangv lungh ndiev hnangv. Liuz mbuo baamh mienh za'naaic ziangx mi'aqv, mv maaih maengc cuotv seix, maiv qangx cuotv seix yiem baamh gen. Mv baac Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh se beiv taux sai-ziou. Jiex mingh ndo wuov xi măng gorn-ndoqv naaiv, mbuo zorqv cuotv ndo wuov nyei mv deix biei nyungc, zorqv cuotv yietc nyungc yaac mv duqv, mienh muoz, yietc nyungc yaac zorqv cuotv mv duqv. Ndo wuov nyei la'bieiv se benx ndo wuov nyei Yesu, mbuo zorqv la'bieiv cuotv mingh, ninh yaac mv haih gitv, gitv daaih yaac mv wuonv yaac mv lamh longc. Hnangv naaic, da'nyeic se la'bieiv, oix zuqc maaih la'bieiv zorpc jienv. Da'faam oix zuqc maaih ndie, ndie bun mv deix yietc zungv haih gitv doic. Naaiv se beiv taux Singx Lingh. Mbuo qiemx zuqc Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, qiemx zuqc Singx Lingh dorh mbuo, qiemx zuqc Singx Lingh mbenc mbuo, qiemx zuqc Singx Lingh tengx mbuo bun jaiv la'nyauv nyei sic. Da'feix nyungc mbuo qiemx zuqc wuom bun mv deix buo nyungc haih ndo wuov gapv daaih, haih ndo wuov gitv ninh nyei, ei ninh mbenc daaih nyei yietc nyeic se Ging-Sou nyei waac. Mbuo duqv maaih sai-ziou, mbuo maaih la'bieiv, mbuo maaih ndo wuov nyei ndie fai ndo wuov chemical fai Taiv waac heuc เคมี, mbuo mv maaih wuom zorpc jienv ninh yaac mv haih gitv. Hnangv naaic Ging-Sou benx benx mbuo nyei wuom, dorh mbuo daaih gitv. Mv deix biei nyungc naaiv mbuo oix ndau wuov manc-manc lorz qangx ndau wuov nyei hoqc muonc yiem naaiv. Liuz aeqv, buangh mbuo mangc taux norm biauv nyei qorng-zeiv. Biauv nyei qorng-zeiv ndongc haaix yaac oix zuqc maaih naaiv biaa yiemc. Da'yietv mbuo maaih ndau, ndau benx gorn-ndoqv. Da'nyeic mbuo zuqc maaih qorng. Mbuo ndau wuov kungx maaih gorn-ndoqv hnangv, mbuo mv liepc qorng, ninh biauv yaac mv haih ceix mv cuotv. Qorng mbuo zuqc maaih ndau wuov nyei, maaih caa, maaih ndau wuov dongc, maaih ndiouh, maaih ziex nyungc oix zuqc wuonv nyei, cingx daaih haih zaangv duqv norm biauv ndau wuonv. Hnangv naaic, naaic benx da'nyeic nyungc. Da'faam nyungc aeqv, mbuo duqv gorn-ndoqv wuonv mingh, mbuo duqv ndau wuov nyei caa, ndau wuov qorng liepc faaux daaih aqv. Mv baac mbuo qiemx zuqc njongc, qiemx zuqc njongc weih jienv, weih jienv ga'hlen. Liuz cuotv liuz njongc, mbuo aengx qiemx zuqc ndau wuov nguaaz, nguaaz tengx mbuo torngv ndau wuov nyei mbiungc, tengx mbuo torngv borqc, tengx mbuo torngv nziaaux, ziex nyungc nyei. Mbuo aengx qiemx zuqc naaic, mbuo aengx qiemx zuqc ndau wuov nguaaz. Liuz da'hmz nyungc mbuo qiemx zuqc se gaengh fai gingx. Norm-norm biauv qiemx zuqc gaengh. Mbuo ndau wuov gaengh yaac taux koi nyei ziangh hoc oix zuqc haih koi duqv nqoi. Meih maaih ziangx gaengh wuov taux ziangh hoc meih biaux maengc nyei ziangh hoc meih koi mv nqoi, meih dauh gaengh yaac mv lamh longc. Hnangv naaic, gaengh yaac longc jienv. Ninh mbuo kungx maaih gaengh hnangv, mbuo mv maaih gingx, ninh mv maaih nziaaux cuotv, zorqv mbuo wuonx jienv gu'nyuoz mbuo yaac kouv. Mbuo yaac oix zuqc norm biauv mbuo yaac oix zuqc maaih gingx. Gingx yaac haih tengx mbuo buatc njang, haih tengx mbuo zipv njang, haih tengx mbuo koi daaih duqv nziaaux bieqc la'haaix. Maaih camv nyungc nyei, mv baac mv deix biaa nyungc se benx ndau wuov yietc norm biauv nyei gorn-ndoqv nyei qorng-zeiv. Yie dorh mbuo buatc norm fangx liuz, aa deix yie daaih porv mengh muonc. Biauv nyei gorn-ndoqv oix zuqc maaih, biauv nyei gorn-ndoqv oix zuqc maaih ndau, oix zuqc maaih qorng, oix zuqc maaih njongc, oix zuqc maaih nguaaz, oix zuqc maaih gaengh caux gingx. Mv deix ndau wuov nyei ih jaax hnoi maaih camv nyungc haic benx cuotv yiem mv norm qorng-zeiv zoux bun mbuo maaih la'nyauv nyei sic. Yie dorh daaih bun mbuo hnamv jienv ndaangc liuz, daaih dorh mbuo ndau wuov bieqc mangc muonc. Yietc norm fangx zeiv gorngv taux ndau wuov hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Gu'nguaaic oix zuqc benx Tin-Hungh njiec daaih bun nquaah bun caax, maaih die, maaih maa, maaih fu'jueiv. Ndau wuov nyei, yie waac duqv maaih qorng-zeiv nyei mv baac nziex mienh muoz, meih mbuo mv maaih ndau wuov com fai meih mbuo mv duqv bieqc mingh mangc nor, mv gunv yie bungx yie nyei qorng-zeiv cuotv bun mbuo mv baac nziex mbuo mv haih buatc. Liuz kungx porv mengh hnangv nor maaih deix nziex aqc duqv bieqc hnyouv. Mv baac ndau wuov nyei janx waac gorngv ndau wuov ninh nyei model fai ninh nyei structure, ninh nyei qorng-zeiv, ninh nyei mou zeiv naaic, oix zuqc maaih Tin-Hungh benx da'yietv yiem gu'nguaaic. Maaih Tin-Hungh liuz jiex mingh yiem naaiv ninh cingx daaih aengx bun nquaah bun caax njiec maaih die maaih maa maaih fu'jueiv. Mv zeiz tiuv daaih ndau wuov die maa liuz aeqv, ndau wuov nyei fu'jueiv liuz Tin-Hungh fai Ging-Sou yiem ga'ndiev. Ih jaax hnoi mienh longc dorngc qorng-zeiv hnangv nor, zorqv die zorqv maa daaih an jienv gu'nguaaic hlang jiex liuz aeqv, zorqv Tin-Hungh Ging-Sou fai hmuangv doic daaih an ga'ndiev, an ga'hlen, dorngc ninh nyei mou zeiv naaic dorngc. Oix zuqc Tin-Hungh benx daauh norm ndau wuov kuing yiem gu'nguaaic liuz aeqv, nyungc-nyungc naaic oix zuqc liepc yiem ndau wuov Tin-Hungh fai liepc yiem Ging-Sou nyei gorn-ndoqv daaih. Mv norm qorng naaiv longc jienv bun taux yie nor, yie maaih yietc doix mienh, haaix doix mienh ninh mbuo dorng jaa heuc yie tengx gapv huon nor, yie a'hneiv nyei mv baac yie mbuox ninh mbuo, mbuo oix zuqc daaih hoqc, oix zuqc hoqc muonc taux dorng jaa nyei jauv, bun mbuo bieqc hnyouv taux dorng jaa nyei mou zeiv naaic haaix nyungc, haaix nyungc gauh longc jienv jiex yiem meih mbuo nyei maengc. Oix zuqc liepc wuonv norm qorng-zeiv yiem mbuo nyei nqorngv-famv ndaangc. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei jauv yiem mbuo nyei nqorngv-famv nor, nyungc-nyungc meih mbuo zoux naaic dorngc nzengc. Nyungc-nyungc benx cuotv yiem mbuo baamh mienh nyei maengc naaic ninh maaih ndau wuov buo yiemc. Tov mienh muoz-doic bieqc hnyouv norm dorngx. Da'yietv se mbuo nyei nqorngv-famv. Nqorngv-famv naaic tengx mbuo hoqc hiuv, tengx mbuo corngh, tengx mbuo buih, tengx mbuo bunh dunx, tengx mbuo cuotv za'eix. Mv deix naaiv yietc zungv yiem mbuo nqorngv-famv. Liuz aeqv, da'nyeic daaih mbuo nyei hnyouv. Nqorngv-famv se kauv hoqc mbuo nyei hnyouv naaic ndau wuov tengx mbuo cui qaqv, cui mbuo daaih dingc hnyouv nyei jauv oix cuotv mingh zoux nyei gong naaic yiem hnyouv. Se gorngv mbuo kauv hoqc yiem naaiv nqorngv-famv dorngc, Liuz hnyouv nyei hnyouv qaqv cui mbuo naaic, mv zeiz Singx Lingh dorh mbuo, mv zeiz Singx Lingh cui mbuo, mv zeiz Singx Lingh tengx mbuo. Mbuo nyei ga'qiex gunv mbuo, zinh nyaanh baeng mbuo, a'nziaauc doic nduov mbuo, diuv in daaih nduov mbuo, deix naaic bun mbuo maaih hnyouv qaqv. Liuz mbuo nyei buoz zoux cuotv naaic hnangv haaix nor, ninh daaih ndo wuov nyei benx waaic mi'aqv, benx maiv zuqc mi'aqv, benx ndo wuov mv zien mi'aqv. Hnangv naaic, buo nyungc longc jienv haic, m'nqorngv-famv hoqc hiuv. Mbuo nyei hnyouv benx qaqv cui mbuo, dorh mbuo nyei buoz, dorh mbuo nyei zaux, dorh mbuo nyei m'normh, dorh mbuo nyei buonv-sin zoux nyei sic. Cingx daaih yie njaaux nyei jauv nor longc jienv bun mienh muoz-doic yiem meih mbuo nyei m'nqorngv-famv naaic, meih mbuo oix zuqc ndo wuov nyei corng duqv horpc, bieqc hnyouv duqv horpc, samx duqv horpc, nzamc duqv horpc, buih duqv horpc. Liuz aeqv, bun ndo wuov nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv dorh mbuo hnamv dorh mbuo oix nyei jauv nor, zoux cuotv daaih naaic ninh nzueic mi'aqv. Dorh buoz mienh zoux nyei gong nzueic mi'aqv. Dorh nzuih gorngv nyei waac ninh nzueic kuh muangx mi'aqv. Dorh buoz zaux mbuo mingh nyei dorngx naaic ninh zuqc mi'aqv. Yietc zungv yiem mbuo kauv hoqc yiem m'nqorngv-famv caux mbuo nyei hnyouv haaix dauh gunv haaix nyungc gunv mbuo, dorh mbuo sin zaangc zoux nyei gong. Bieqc hnyouv norm fangx zeiv liuz nor, deix yie njaaux jienv mingh hungh hec bun mbuo gan yie. Mv baac se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv norm fangx zeiv nor, deix yie njaaux jienv mingh nor, nziex mbuo ndo wuov lorpc lorpc zorpc zorpc nyei dorh wuov yie njaaux nyei jauv daaih longc. Hnangv naaic nor mbuo ndo wuov mangc taux ndau, ndo wuov gorn-ndoqv se benx mbuo nyei ndau. Ndau naaic beiv taux mbuo nyei sienx fim, mienh muoz-doic. I hmuangv gu'nyuoz naaic se gorngv meih mbuo nyei sienx fim mv doix nor, daan sienx fim ganh mv doix hnangv zoux bun mbuo maaih sic mi'aqv. Ndo wuov nyei nqox hiuv duqv Ging-Sou gauh zoqc fai auv hiuv duqv Ging-Sou gauh camv fai auv gauh hnamv Tin-Hungh, auv gauh bungx hnyouv Tin-Hungh, nqox gauh mv nangc bungx hnyouv Tin-Hungh fai nqox liemh zungv sienx nor, mv zeiz houv, mv baac ndongc haaix meih mbuo maaih sic. Daan sienx fim mv doix, bieqc hnyouv Ging-Sou mv doix hnangv, ndongc haaix meih mbuo maaih sic. Aeqv, ih jaax hnoi gauh camv jiex nyei sic se hnangv nor. Ndo wuov i hmuangv nyei sienx fim mv fih ndongc, i hmuangv fungx maengc bun Tin-Hungh mv fih ndongc, i hmuangv jorm hnyouv Ging-Sou nyei jauv, jorm hnyouv leiz-baaix nyei jauv, jorm hnyouv jiu-baang nyei jauv mv fih ndongc. Daan naaic hnangv zoux bun mbuo zungv maaih fih nzaeng, ndo wuov fih caengx camv gau. Hnangv nor ndo wuov nyei jiez gorn, gorn-ndoqv se yiem mbuo nyei sienx fim. Meih mbuo i hmuangv dorng jaa nyei ziangh hoc ni, domh nzoih hiuv duqv Tin-Hungh ei jienv Ging-Sou ndo wuov dorng jaa fai? Mbuo maaih dorng jaa nyei piux nyei fai? Fai mbuo ndo wuov nyei mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor sienx? Domh mienh diex maac sienx naaic, mbuo la'guaih gan jienv ninh mbuo sienx fai? Fai mbuo ganh dingc hnyouv buangv hnyouv fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv Yesu, tov ninh jouh ninh bieqc mbuo nyei hnyouv daaih gunv mbuo fai? Maaih deix mbuo longc auv longc nqox naaic mv zeiz hnangv nor. Gauh camv nor nqox ndo wuov nyei mingh lorz buatc m'jangc dorn, lorz buatc sieqv, mbuo mv sienx, mbuo zaangc mienv, sieqv sienx Tin-Hungh. Ong-daa maaih diev gorngv, sieqv nyei domh mienh diex maac gorngv, gorngv meih mv sienx Tin-Hungh nor, yie mbuo mv bun yie mbuo sieqv meih longc. Hnangv naaic yie hnamv haic wuov dauh sieqv, yie laengz nzuih sienx. Mv baac hnyouv ganh gunv jienv, hnyouv aapv eix gunv jienv, hnyouv zuiz gunv jienv. Gorngv cuotv nzuih daaih duqv wuov dauh sieqv longc, longc jienv liuz maaih sic aqv. Wuov nzunc naaiv zuiz butv yiem wuov dauh m'jangc dorn nyei hnyouv, butv yiem ninh nyei maengc, butv yiem ninh nyei nzuih, butv yiem ninh ga'qiex, zoux cuotv ziex nyungc daaih nyauv. Se gorngv mbuo mouz laanh mienh bun Singx Lingh gunv mbuo, mbuo bun ndo wuov Ging-Sou nyei waac gunv mbuo, mbuo bun Ging-Sou nyei leiz gunv mbuo nor, maaih qangx mbuo haih dorngc nyei, mv baac mbuo mv haih dorngc jiex ndaangc dongh wuov Ging-Sou hanc, Ging-Sou laanh, Ging-Sou donv wuov. Meih mbuo mangc ih jaax hnoi mienh zoux sic i hmuangv gu'nyuoz longc doic daaih, ndo wuov nyei maaih dauh gan longx Tin-Hungh, maaih dauh ndo wuov nyei mv gan longx Tin-Hungh, maaih deix zungv hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh, yietc zungv yiem ninh mbuo nyei gorn-ndoqv. Dongh jiez gorn fungx maengc bun Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv wuov maiv wuonv, mv zien, fai mv maaih yietc nyeic. Cingx daaih mbuo dorng jienv jaa, maaih ziex nyungc benx cuotv liuz aeqv, meih sueih meih nyei ga'qiex zoux, yie sueih yie nyei ga'qiex zoux, meih sueih meih nyei qaqv zoux, yie sueih yie nyei qaqv zoux. Mouz dauh mienh fingx daaih bun Tin-Hungh, fingx bun Singx Lingh fingx daaih nyei naaic, yie mbuox mbuo m'jangc dorn, dongh wuov mbuo mborqv auv wuov deix wuov, M'jangc dorn dongh mborqv auv liouc, mborqv auv beqv, mborqv auv sieqv wuov deix wuov. Se gorngv meih mbuo hiuv duqv Ging-Sou longx nor, Ging-Sou nyei gorn-ndoqv naaic, mbuo nyei auv naaic benx mbuo nyei la'saengx mbungv caengx mbuo. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Se gorngv mbuo nyei la'saengx mbungv maaih yietc diuh nauv mingh hnangv, mbuo ziangh sin naaic mau, ziangh sin naaic kouv, liuz nauv camv diuh nor, aav dangh ndo wuov nyei mbuo nyei sin naaiv fopv njiec daaih aqv, ndo wuov nyei gapv jienv mba'nziu, gapv jienv hlan, gapv jienv piom nor, mv lauh mbuo daic aqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh bun la'saengx mbungv ndo wuov caengx jienv gu'nyuoz mau nyei dorngx, caengx jienv mba'nziu, hlan, piom, jaangh, la'haaix ziex nyungc. Tin-Hungh mbenc mbuo nyei auv daaih bun mbuo naaic, mv zeiz haaix zanc qiex jiez oix mborqv oix mborqv, oix ndiqv oix ndiqv, oix zoux doqc ni, peux gorn-ndoqv. Maiv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Se gorngv wuov dauh nqox meih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mbenc meih nyei auv bun meih naaiv, da'yietv, m'dauh auv meih longc naaic, da'yietv naaic mv zeiz meih nyei oc. Yie mbuox meih, mv zeiz meih nyei. Tin-Hungh bun m'dauh sieqv cuotv seix yiem ninh nyei diex maac. Liuz ninh nyei diex maac bungx ninh cuotv daaih benx meih nyei cai-doix, dorng jaax caux meih hnangv. Naaiv benx Tin-Hungh nyei sieqv. M'jangc dorn, meih nanv jiex ba'juonh daaih nzueic meih nyei auv, meih hiuv nyei fai? Meih mborqv Tin-Hungh nyei sieqv. Meih qiex jiez daaih, meih mborqv meih nyei fu'jueiv, ndiqv meih nyei fu'jueiv zoux doqc, meih zoux doqc Tin-Hungh nyei sieqv, meih zoux doqc Tin-Hungh nyei ndo wuov fu'jueiv. Setv mueiz daaih, meih biaux duqv ndutv meih nyei sic yiem norm baamh gen nyei, mv baac meih biaux mv ndutv meih nyei sic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaic, nzuonx nqaang benx gorn-ndoqv nzengc ndo wuov mienh muoz. Se gorngv mbuo nyei hnyouv maaih Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh mingh nor, maaih dorngx mbuo qiex jiez nyei lorqc. Ih hmuangv naaic maaih dorngx qiex jiez nyei weic zuqc Tin-Hungh mbenc ga'qiex bun taux mbuo baamh mienh. Se gorngv maaih yietc dauh baamh mienh ninh mv maaih ga'qiex nor, ninh naaic mv zien mienh. Ninh naaic benx ga'naaiv daic fai hnangv Meiv-Guoqv nyei waac gorngv robot. Robot naaic ninh mbuo longc jangv longc jaa-sic zeix daaih hnangv. Ninh cingx daaih mv maaih ga'qiex. Dauh dauh baamh mienh ninh maaih ga'qiex. Ga'qiex se maaih longx caux maaih ciouv. Ga'qiex mbuo yaac maiv qangx gorngv muonc lorqc. Ga'qiex ninh maaih i nyungc ga'qiex. Yietc nyungc ga'qiex se ndo wuov cui mbuo mingh zoux waaic nyei sic, mingh mborqv mienh, mingh daix mienh, mingh luv mienh, mingh nimc mienh. Maaih yietc nyungc ga'qiex nor, ndouh saaix mbuo zoux longx nyei jauv. Yie nyei maengc naaiv, ndo wuov yie yangh dorngc mi'aqv, yie ziqc zuiz yie nyei auv, yie ziqc zuiz yie nyei fu'jueiv, ziqc zuiz Tin-Hungh mi'aqv. A'hmuangx yie mingh ndouv zinh camv gau, ndouv ndortv camv gau, yie gengh mv mbuoqc qiex. Yie naaiv mingh hingv yie dingh mv ndouv aqv. Yie naaiv mingh hingv yie oix tiuv yie nyei maengc, yie oix fungx yie nyei maengc bun Tin-Hungh. Ninh maaih i nyungc ga'qiex, maaih nyungc longc bieqc waaic, maaih nyungc longc bieqc longx. Hnangv naaic mbuo baamh mienh ninh maaih ga'qiex nyei. Liuz mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv longc mbuo nyei ga'qiex yiem haaix norm dorngx. Da'nqaang nzuonx taux gorn-ndoqv, sienx fim se benx mbuo nyei hnyouv qaqv. Maaih lamh hnamv nyei dorngx caux yietc nyeic taux mbuo horpc zuqc ziangh mbuo nyei maengc. Mingh haaix bung mbuo oix hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc. Sienx fim nyei gorn-ndoqv, se gorngv wuov dauh lov sienx gorngv, yie sienx Tin-Hungh daaih, ndo wuov nyei, Tin-Hungh oix bun yie duqv dauh auv nzueic nzueic nyei longc, Tin-Hungh oix ceix ndo wuov fuqv bun yie duqv zinh duqv nyaanh camv-camv nyei. Se gorngv yie ndo wuov mv duqv auv longc nzueic nor, hnangv nor ndortv hnyouv, zien dorngc mi'aqv, yie dorngc hnyouv mi'aqv. Da'nyeic daaih, se gorngv mbuo ndo wuov mangc ganh dauh maaih zinh maaih nyaanh camv, maaih biauv longx gau, maaih maaiz duqv cie, maaiz duqv ziex nyungc longx gau, mbuo mv maaih ni, mbuo bieqc dorngc hnyouv, mbuo gorngv Tin-Hungh mv ceix fuqv bun yie, mbuo bungx ndortv mbuo nyei sienx fim, mbuo ndo wuov nyei maiv a'hneiv Tin-Hungh, mbuo ndo wuov maaih deix biaux cuotv Tin-Hungh, maaih deix ih zanc norm ziangh hoc caux mbuo gorngv waac naaiv, mbuo biaux jienv Tin-Hungh, meih mbuo mingh zoux gong, meih mbuo mingh lorz zinh lorz nyaanh. Se gorngv mingh duqv horpc longx nyei, mv baac maaih deix meih mbuo mauv zinh mauv nyaanh daaih, zinh nyaanh benx qaqv cui meih mbuo leih go Tin-Hungh, guangc jienv meih mbuo nyei auv, guangc jienv mbuo fu'jueiv, guangc jienv jiu-baang nyei gong. Ih zanc norm ziangh hoc meih mbuo mingh yiem zunc zinh zunc nyaanh nyei dorngx. Se gorngv mbuo qiemx zuqc lorz zinh lorz nyaanh yiem duqv horpc nor, yie mv donv oc. Yie mv gorngv taux naaic benx waaic nyei jauv. Dauh dauh Tin-Hungh bun qaqv bun za'eix mbuo daaih, mbuo daaih oix zuqc mingh zornc zinh zornc nyaanh nyei. Mv baac se gorngv meih nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv hei mingh, dorh meih nyei hnyouv benx mauv, benx hanc, buatc mienh maaih duqv liuz meih yaac oix maaih, liuz aeqv, guangc jienv dongh wuov Tin-Hungh bun meih liuc leiz nyei jaa-dingh wuov nor, naaiv meih dorngc ndau wuov Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv da'nqaang njiec gorn-ndoqv. Meih sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc meih za'gengh mv fungx maengc bun Tin-Hungh. Liuz aav dangh maaih haaix nyungc benx cuotv nor, meih mv mingh gueic jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien tov Tin-Hungh, meih ei meih nyei ga'qiex loh, ei meih ga'qiex zoux aqv. Ih zanc yie hiuv duqv maaih yietc nyungc ndo wuov gunv jienv mbuo baamh mienh nyei maengc se ndo wuov in, diuv. In caux diuv naaiv benx i nyungc gunv jienv mbuo baamh mienh nyei maengc gauh camv m'jangc dorn. Ih zanc norm ziangh hoc yie hiuv duqv gorngv meih mbuo yiem, yie buatc ziangh hoc ndo wuov jiex, ziangh hoc ba'laqc mingh duqv siepv haic orqc, lamh deix siec norm aqv. Mv baac yie haiz norm dorngx jienv. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo maaih deix zuqc diuv zuqc in gunv jienv. Lengc jeiv nyei m'jangc dorn wuov zeiz, mbuo benx yie nyei youz oc. Ndo wuov yie tov mbuox mbuo gorngv, mbuo benx yie nyei youz, meih mbuo yiem haaix norm dorngx yaac baac, ih zanc norm ziangh hoc meih mbuo zuqc diuv, meih mbuo zuqc in, benx in-baeqc fai, benx in-biouv fai, benx in-jieqv fai, benx ndo wuov yongh in fai, gunv jienv mbuo, fai ndorm zinh nziouv hmuangx nquin jienv yiem, weic zuqc bun zuiz nquin mbuo daaih liuz mv gaux aengx dorh diuv bieqc daaih nquin jienv mbuo nyei buonv-sin. Se gorngv norm ziangh hoc mbuo zuqc diuv zuqc in nquin jienv mbuo nor, tov bun meih mbuo hiuv duqv gorngv ih ndorm nyei yie gorngv nyei waac naaiv, yie mv zeiz dorh mba'mborng daaih mborqv mbuo, yie mv zeiz dorh hlieqv zueih daaih mborqv mbuo, mv baac yie oix mbuox mbuo duqv hiuv gorngv Tin-Hungh mbenc mbuo daaih mv zeiz bun zuiz gunv, mv zeiz bun aapv eix gunv. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo kouv. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo maaih dorngx yiem hnyouv naaic kouv jiex ndaangc mingh. Liuz aeqv, hinc cuotv ga'qiex daaih, noic mv duqv gu'nyuoz hnyouv kuh yiem aeqv, dorh diuv dorh in daaih tengx mbuo jaiv nzauh, dorh diuv dorh in daaih tengx mbuo simv meih mbuo nyei sic. Mv baac meih mbuo yietc zei biaux Tin-Hungh, meih mbuo yietc zei bun deix aapv eix gunv nor, mbuo yietc zei kouv jienv mingh. Dingh njiec, dingh njiec. Mv dungx dorh ndo wuov diuv, mv dungx dorh in daaih zoux hoic mbuo nyei sin, mv dungx zoux hoic Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Jangx jienv oc, meih mbuo dorng jaa nyei jauv naaiv Tin-Hungh mbenc daaih. Se gorngv meih zoux hoic meih nyei fu'jueiv, meih zoux hoic meih nyei auv, meih zoux hoic meih nyei nqox nor, meih dorngc Tin-Hungh. Meih dorngc dongh wuov Tin-Hungh mbenc daaih bun meih oix zuqc goux longx wuov norm qorng zeiv, wuov norm mou zeiv wuov, meih dorngc naaic mi'aqv. Meih haih biaux duqv nyei. Ih zanc meih maaih qaqv, meih maaih qiex, meih maaih banh zeic, meih biaux duqv nyei. Mv baac setv mueiz daaih, aav dangh taux meih bueix jienv yiem ndie-sai biauv nyei wuov zungv coux zuov ziangh hoc nzuonx seix wuov norm ziangh hoc wuov, meih mv haih biaux aqv. Maaih norm ziangh hoc meih daaih oix zuqc taux naaic nyei. Mbuo mouz dauh baamh mienh maaih daic nyei hnoi zuov jienv mbuo. Mbuo mouz dauh baamh mienh maaih daic nyei hnoi zuov jienv mbuo. Haaix zanc taux mbuo mv hiuv. Mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc, mv dungx biaux Tin-Hungh, mv dungx biaux meih nyei hmuangv doic. Ih zanc norm ziangh hoc yie hiuv duqv gorngv maaih deix mbuo ndo wuov diev mv duqv mbuo nyei hmuangv doic, diev mv duqv meih mbuo nyei nqox zoux hoic mbuo nyei jauv, diev mv duqv mbuo nyei auv zoux hoic mbuo nyei jauv, diev mv duqv mbuo ong-daa maa diev, ong-buoc maa buoc zoux hoic mbuo nyei jauv. Biaux. Yie mbuox mbuo, mbuo haih biaux nyei, mv baac mbuo mv haih bingx Tin-Hungh mv mbueiz. Ih zanc maaih mienh biaux Tin-Hungh weic zuiz fongv mbuo, aapv mbuo biaux Tin-Hungh, mv baac mbuo ndo wuov bingx Tin-Hungh mv mbueiz. Mv dungx biaux, mv dungx bingx, yietc zei biaux, yietc zei bingx, yietc zei kouv mbuo. Mbuo oix zuqc juangc jienv cuotv za'eix, juangc jienv daav za'eix daaih liuc leiz dongh wuov la'nyauv mbuo nyei sic. La'nyauv mbuo nyei sic naaiv maaih camv gau, maaih ndo wuov ziex nyungc benx cuotv la'nyauv mbuo. Meih yietc zei biaux, meih nyei sienx fim yietc zei leih meih go, zoux bun meih yietc zei kouv. Yiem njiec, juangc jienv daav za'eix liuc leiz dongh wuov mbuo horpc zuqc liuc leiz nyei dorngx, dongh baamz zuiz, dongh wuov dorngc Tin-Hungh wuov deix wuov. Ih zanc maaih diuv maaih in maaih ziex nyungc gunv jienv mbuo deix wuov oix zuqc dingh. Meih mbuo mv dingh nor, maaih norm ziangh hoc meih mbuo oix zuqc buangh Tin-Hungh hmien doix hmien. Wuov nzunc nor mbuo hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei, mbuo mv maaih dorngx jaiv sin bun Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie haiz yiem yie nyei lingh wuonh yie tengx ziex dauh mienh hniev hnyouv haic. Mv norm ziangh hoc yie sienx gorngv a'hmuangx maaih ziex dauh mbuo zungv bueix mv njormh, ziangh muonz nyei nyiemv taux lungh njang, ziangh muonz nyei nzauh taux lungh njang, haiz muonz ndaauv gau, mv hiuv duqv hnangv haaix nor ndo wuov haih norqc duqv ndo wuov lungh njang aqv, weic zuqc hniev hnyouv haic. Maaih camv nyungc jauv-louc zoux hoic mbuo gauh camv. Mbuo ndo wuov cai-doix, yie mbuox mbuo ndo wuov, yie yietv bieqc taux norm houx-dauh nor, yie mingh siepv nyei, yie gorngv waac qiex seix nyei, yie ndo wuov gorngv waac beqv nyei. Mv baac naaiv benx yie oix bun mbuo hiuv yie caangv qangx caangv ziangh hoc. Yie mbuox mbuo yiem dorng jaa nyei jauv, yiem mbuo baamh mienh ziangh maengc, mv maaih haaix dauh bun hnyouv qaqv mbuo camv jiex ndongc mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Liuz, mbuo yaac mv maaih haaix dauh zoux bun mbuo mun hnyouv jiex, ndortv hnyouv jiex ndongc mbuo nyei auv mbuo nyei nqox zoux doqc mbuo. Ih zanc norm ziangh hoc dongh wuov tengx meih mbuo maaih hnyouv qaqv jiex wuov dauh, nziex haih benx ndo wuov zoux hoic mbuo kouv jiex wuov dauh. Yie duqv zipv fienx, yie duqv zipv waac daaih, yie hiuv duqv maaih ziex dauh mbuo benx sieqv dorn norm ziangh hoc mbuo njormh jienv wuom-mueic yiem, weic meih mbuo nyei ndo wuov nyei m'jangc dorn mv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz aeqv, bun ndo wuov zuiz bun aapv eix bieqc daaih gunv jienv ninh liuz, ih zanc meih mbuo ndo wuov nyei doh doh naanc naanc nyei yiem, za'gengh doh doh naanc naanc nyei yiem. Maaih deix baav zinh nyaanh meih mbuo nyei nqox dorh mingh ndouv ndortv nzengc, dorh mingh maaic maaiz yongh in nzengc, dorh mingh ndo wuov buov, maaiz in-biouv buov nzengc, mingh maaiz diuv hopv nzengc, zoux bun mbuo doh doh naanc naanc nyei yiem. Lui-houx yaac mv maaih ndo wuov daaih gaux zuqv, da'hnaangx yaac mv maaih gaux nyanc. Yie hiuv duqv maaih deix mbuo m'sieqv dorn yiem jienv zanc norm qangx mv dungx ndortv hnyouv. Meih mbuo nyei m'jangc dorn mbuo hnamv jiex nyei mienh haih zoux hoic jienv mbuo norm ziangh hoc, mv baac Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv meih mbuo nyei. Cin-maanc maiv dungx cuotv Tin-Hungh, cin-maanc mv dungx biaux Tin-Hungh. Meih mbuo haih biaux mbuo nyei cai-doix nziex douc baav caamx baav fai? Mv baac mv dungx cuotv Tin-Hungh oc. Gunv jienv ganh nyei hnyouv, mv gunv norm ziangh hoc mbuo yiem haaix, mingh maaic gong, mingh yiem janx nyei biauv, oix zuqc bingx meih mbuo nyei m'jangc dorn weic zuqc ninh zunc ndo wuov oix zorqv mbuo nyei maengc, ninh zunc oix mborqv mbuo zoux doqc mbuo. Haih biaux bingx sic duqv nyei, mv baac cin-maanc mv dungx biaux bingx Tin-Hungh. Yiem haaix yaac baac oix zuqc lorz Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh. Mv dungx bun aapv eix bieqc daaih gunv, mv dungx bun haaix nyungc waac nyei jauv bieqc daaih gunv mbuo. Zanc-zanc oix zuqc lorz jienv Ziouv Tin-Hungh yiem. Hiuv duqv gorngv yie gorngv ndo wuov camv aqv, ndo wuov nyei ndau nyei jauv, gorn-ndoqv nyei jauv, zungv hoqc jiez gorn bieqc daaih hnangv, mv baac yie hnamv daaih oix zuqc dingh diqv dien naaiv bun qangx mbuo ndo wuov mangc gaax gorngv maaih waac naaic fai maaih haaix nyungc nzemx bieqc nor, mbuo daaih nzemx bieqc. Mv zeiz nor, bieqc ndo wuov haaix zanc mbuo aengx kauv hoqc jienv mingh nor, mbuo aengx gorngv jangv jienv mingh. Se laengz zingh laaih yie cuotv nzunc zunv dien fin-saeng gorngv nyei, yie buatc za'gengh longx haic oc. Gorngv taux sienx fim naaic benx yietc norm gorn-ndoqv. Sienx fim mbuo mangc mv buatc nyei jauv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv benx yietc norm gorn-ndoqv za'gengh wuonv. Fin-saeng beiv i nyungc se gorngv benx gorn-ndoqv, gorngv taux gom biauv hnangv ndau wuov, hiuv duqv diuh norm deic-bung nyei hnangv daaih maaih, mv baac mbuo mbong zaangc nor mv nangc maaih. Janx waac gorngv heuc เสาเข็ม ndau wuov biaav fai hlieqv dongc fai nie zunh dongc hlo nyei baqv njiec ga'ndiev ndau ndo gorx wuov, yietc jaa ndo yietc jaa, henv yietc jaa zoux biauv duqv hlang. Mbuo mangc mv buatc norm norm ding fai norm ndau wuov deix se mang njiec ndiev ndau ndiev mbuo mangc mv buatc, mv baac dongh wuonv nyei dorngx. Sienx fim mbuo mangc mv buatc, mv baac dongh wuonv nyei dorngx. Yaac fin-saeng aengx gorngv gengh benx sienx fim se benx qaqv. Sienx fim yietc jaa ndo, norm ding yietc jaa ndo yietc jaa hlo, biauv cingx daaih haih gomv duqv faaux hlang. Mv zeiz nor mbuo haih gomv biauv faaux hlang. Mbuo buatc biauv hlang nzueic nyei ndaauv hlang gorx, ga'ndiev ndau ndiev ndoqv, ndau wuov maaih la'bieiv ndoqv longx gorngv fungc dongh deix jauv se laengz zingh dongh mv maaih nyei nor buatc mv maaih sienx fim nyei ndau hnangv fin-saeng gorngv nor maaih dingh nyungc hoic camv gorx, maaih in lo haaix, maaih hiuv maiv ziex nyungc naaiv, weic zuqc mbuo mv maaih mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv, deix jauv haih bieqc daaih taux mbuo nyei hmuangv doic za'gengh laengz zingh fin-saeng, laengz zingh camv. Laaih meih ganh bun deix ziangh hoc meih mangc gaax, yie buatc ziex dauh borqv daaih camv haic oc. Meih doqc dien fai liuz ndau daaih mbuo koi ndau wuov bun mienh heuc bieqc oc. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh wuov nyutc sinx fin-saeng oc, duqv dorh mbuo gengh longx haic, dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv duqv muangx oc. Ih jaax hnoi gengh hnangv naaiv nor oc, maaih ziex dauh gengh haiz gauh camv nor korv-lienh, gauh camv nor dongh zuqc zoux doqc zoux hoic se m'sieqv dorn hnangv oc. Gauh camv mbuo gengh haiz korv-lienh gorx ziex dauh m'sieqv dorn dongh ninh mbuo hmuangv doic, dongh ninh mbuo nqox zanc-zanc zoux doqc ninh mbuo, mborqv ninh mbuo, hemx ninh mbuo, gengh haiz korv-lienh haic. Mbuo yietc zungv benx m'sieqv dorn nyei mienh oc. Hnangv nor, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv, tov Tin-Hungh ganh tengx meih mbuo, bun meih mbuo haih maaih nyei qaqv, haih borngz duqv hingh oc, bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh oc. Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx oc. Hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh naaiv deix mienh muoz oc. Laengz zingh oc wuov ziex dauh fin-saeng oc, yiem naaiv oc, hiaang fin-saeng yaac yiem naaiv oc, caux mbuo buangh doic oc wuov, Zanh Fin fin-saeng oc, Zanh Wangc fin-saeng yaac duqv buangh caux jienv mbuo yietc naaiv muangx oc. Maaih ziex dauh laengz zingh oc wuov, deix mienh muoz oc, mv gunv mbuo njaaux haaix kang yaac zanc-zanc buatc zunc jienv mbuo muangx jienv mbuo oc. Naaiv Loz-Cing Gorx yiem wuov Hueiv Naang Nyiuv wuov oc. Hnangv naaiv nor, dauh naaiv วันนาแซ่เติ๋น naaiv oc, yiem naaiv สันติภาพ laangz naaiv mbuo njaaux haaix nor hoc dauh yaac buatc mangc mbuo oc, caux jienv muangx Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh meih mbuo ziex dauh oc, dongh meih mbuo duqv bieqc daaih naaiv daaih caux jienv juangc jienv hoqc hiuv. Naaiv se haaix dauh bieqc daaih hoqc hiuv se haaix dauh duqv oc. Hnangv naaiv nor mbuo oix bun mbuo hmuangv doic wuonv, mbuo gunv bieqc daaih juangc jienv, mbuo hmuangv doic maaih la'nyauv sic, mbuo gunv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv, weic zuqc mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv ziex nzunc mbuo, weic zuqc mbuo hmuangv doic maaih la'nyauv sic, mbuo zungv, mbuo mv hiuv duqv hoqc hiuv, mv hiuv duqv weic hnangv haaix nor lorz za'eix, weic hnangv haaix nor lorz za'eix ceix, hnangv nor lorz za'eix ceix mbuo hmuangv doic wuonv, ceix daaih liuz mbuo hnangv nor zaangv wuonv, mbuo mv hiuv. Mv baac laengz zingh haic nyei sin fin-saeng dorh mbuo daaih hoqc hiuv taux naaiv norm hoc dauh oc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz oc, fiev waac, fiev nzaangc daaih jiu tong caux yie mbuo yietc zungv. Hnangv nor ga'kaeqv nor bun qangx ga'kaeqv mangc gaax maaih dauh mienh muoz oix heuc bieqc daaih liuz mbuo oix mangc deix ninh mbuo hmien, mangc deix ninh mbuo hmien. Hnangv nor mbuo norm ziangh hoc gunv benx heuc daaih, maaih heuc daaih mv heuc daaih hiuv lorqc, mbuo koi jienv naaiv daaih ninh mbuo mv heuc daaih nziex da'yietv muonz nziex gengh maaih waac naaic bei, se gorngv nziex hnangv laaic maaih naaic. Se gorngv haaix dauh maaih waac naaic fai oix caux yie mbuo jiu tong, mv deix waac naaic duqv yie caux yie mbuo jiu tong gorngv deix waac fai gunv benx heuc bieqc oc, zanc norm ziangh hoc heuc bieqc duqv. Heuc bieqc naaiv oc, deix zanc ga'kaeqv faaux jienv naaiv oc, naaiv deix buo norm wuov Messenger norm oc, heuc norm se heuc yie norm maah, heuc yie nqa'haav laai jiex norm, Kaeqv Fuqv Dangc wuov oc, heuc ga'kaeqv oc. Heuc daaih norm naaiv haih bieqc duqv. Se gorngv heuc mingh lorz yietc sin fin-saeng nor, mingh maiv guoqv bun mingh loh. Heuc bun nor duqv nyei, mv baac se gorngv heuc nor se gorngv waac hnangv. Hnangv nor yie mbuo oix mangc deix mbuo nyei hmien oc, haaix dauh lengc jeiv nyei, ih muonz gaengh maaih waac naaic yaac mv benx nyungc oc, bieqc daaih gorngv deix dien waac, laengz zingh waac fai jiu tong waac deix dien yaac duqv nyei oc, mv zeiz gorngv benx waac naaic hnangv oc. Haaix dauh heuc bieqc daaih ndaangc nor, yie mbuo oix buatc mbuo nyei hmien. Weic liuz yietc zungv mienh muoz dongh bieqc daaih ih zanc maaih 214 laanh, 13 laanh naaiv oix duqv buatc meih hmien yaac hiuv duqv deix meih oc. Hnangv nor haaix dauh gaav deix heuc daaih oc, yie mbuo oix buangh deix meih mbuo oc. Ih zanc naaiv norm ziangh hoc heuc bieqc daaih duqv oc. Mbuo hiuv duqv mbuo koi jienv, yietc liuz gamh nziex mv heuc mv baac laah. Maaih dauh nor, heuc daaih, mv baac mv gaengh buatc heuc daaih. Hnangv nor ei jienv mbuo aengx zuov dangh bun ninh mbuo zuov dangh liuz, bun wuov fin-saeng hitv kuonx liuz. Hnangv naaiv nor oc, ei ga'kaeqv ei jienv dongh mbuo buangh doic yiem naaiv mingh oc, mbuo maaih yietc norm leiz-baaix nor, mbuo maaih buo muonz oc, dongh buo muonz se leiz-baaix muonz oc, leiz-baaix wuov muonz se mbuo maaih naaiv njaaux taux hmuangv doic nyei jauv oc. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv yie, Lai Jiem, ga'kaeqv caux jienv nyei sin fin-saeng oix daaih njaaux taux naaiv hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv oc. Liuz leiz-baaix faam m'sieqv dorn guanh oc, hietc norm lungh muonz zanc fih hnangv nyei. Leiz-baaix faam liuz wuov muonz maaih deix gorngv leiz-baaix faam naaic yie mbuo daux gaux muonz naaiv oc, mv hiuv duqv mangc gaax caangh laangh gaax oc. Hnangv naaiv nor m'sieqv dorn buangh doic yiem leiz-baaix faam hietc norm ziangh hoc oc. Liuz aeqv, leiz-baaix feix nor lauh lauh yie mbuo cingv dauh baav bieqc daaih zoux zingh ginx nyei waac. Liuz aeqv, leiz-baaix hmz fih hnangv nyei dongh mbuo duqv buangh doic daaih lauh ndaauv aqv oc. Maaih yie ga'kaeqv oc, maaih Yauh Fuqv fin-saeng, Guei Liemh fin-saeng, Zanc Zoih fin-saeng oc, fih hnangv nyei dongh mbuo oix daaih buangh doic yiem yietc norm leiz-baaix maaih buo muonz oc. Hnangv naaiv nor meih mbuo gunv bieqc daaih caux jienv oc, oix juangc jienv hoqc hiuv, norm-norm muonz-muonz bieqc daaih caux jienv ninh mbuo juangc jienv hoqc hiuv maah oc. Hnangv naaiv nor ga'kaeqv hnangv nor ih zanc ninh mbuo sekv-sekv nyei fai heuc bieqc daaih, maaih mienh heuc fai? Mv gaengh haiz mienh heuc daaih, mv baac benx zungv benx maiv mienh heuc daaih nor. Wuov, Zanc Mangc fin-saeng aac, heuc dangh Kaeqv Fuqv fin-saeng gaax, meih maiv caux Kaeqv Fuqv fin-saeng zoux doic, heuc daaih yie mbuo oix mangc deix meih hmien. Mv benx nyungc nziex maaih deix ninh mbuo naaiv hmuangv doic nyei jauv maaih deix mv mbienc biux mengh ninh mbuo oix naaic nyei waac cuotv benx ndau wuov fangx nangh fai nor nziex haih juix benx waac naaic bun taux mbuo yaac duqv nyei. Fai ndau wuov oix yie aengx borqv jienv deix yaac duqv nyei oc, benx nyungc. Ok, hnangv naaic nor dangh mbuo ndau wuov hmuangx nyei ndau wuov ih muonz ninh gorngv ninh heuc daaih naaic, ninh gorngv se gorngv heuc naaic heuc yie naaic fin-saeng. Ninh gorngv ninh nyei waac naaic naaiv ninh mbuo oix gorngv heuc fin-saeng tov ndau wuov njaaux deix fai porv mengh deix dongh ndau wuov zinh ziangh ninh haiz fin-saeng gorngv deix mingh lorqc, dongh ninh mbuo gorngv ninh mbuo buatc ninh mbuo nyei jiu-baang ndau wuov hmuangv doic buonc baav naaic buatc ndau wuov m'jangc dorn, nzengc m'jangc dorn nor ndau wuov maaih hopv diuv, aengx caux buov in mbiaatc, aengx caux ndau wuov nyanc ndie-biouv la'haaix nor, zoux bun ninh mbuo nyei hmuangv doic naaic mau, mau gorx kungx maaih ndau wuov nzaeng jaax dorngx hnangv, kungx maaih nzaeng jaax jauv hnangv. Hnangv nor fin-saeng maaih haaix nyungc ndau wuov haih kuinx deix ndau wuov m'jangc dorn fai bun m'sieqv dorn ninh mbuo mv nangc ndau wuov kouv mbu'ziex fai mv nangc maaih heuc nzaeng nyei sic hnangv, ninh mbuo zuqc ninh mbuo naaic, ninh mbuo gorngv m'sieqv dorn gorngv yaac dingh. Naaiv ninh mbuo mbuox ninh mbuo fin-saeng, naaiv fin-saeng aengx mingh dunv, dunv yaac maiv dingh la'haaix nor, ninh mbuo gorngv, naaiv ninh mbuo gorngv m'deix mienh naaiv ninh mbuo hiuv duqv gorngv nyei, ninh caux mbuo muangx nyei ih muonz naaiv, ninh gorngv dauh mienh caux muangx nyei m'deix mienh aac. Ninh gorngv ninh buatc dauh mienh muangx nyei, maaih ziex dauh nyei caux yie mbuo yiem naaiv muangx nyei naaiv. Mangc gaax fin-saeng maaih deix hingv ga'naaiv waac la'haaix orn deix m'deix mienh nyei hnyouv fai haaix nor kuinx deix ninh mbuo nor. Longx haic. Ndau wuov nyei, yie ganh mv baac duqv zipv deix mienh muoz-doic gorngv taux ninh mbuo hnyouv hnyouv nyei jauv gauh camv se bieqc mv bung. Laengz zingh gorx-kaeqv naaic taux hnangv nor nor, ndau wuov nyei yie oix longc deix dien ziangh hoc porv mengh taux weic haaix diuc mbuo baamh mienh ndau wuov dorh diuv, dorh in, dorh in-mbiaatc bieqc mbuo mv norm maengc. Ndau wuov nyei gauh camv se mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou gorngv nyei waac. Ging-Sou gorngv mbuo nyei buonv-sin se benx Singx Lingh nyei singx dinc, dongh Singx Lingh zinh ndaangc zuiz gunv jienv mbuo liuz aeqv, Tin-Hungh maiv haih mangc mbuo, Singx Lingh maiv haih bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Mv baac yiem mbuo zipv buoz Yesu, dongh yietc zungv mbuo maaih nyei zuiz, mbuo nyiemc nzengc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz aeqv, Singx Lingh bieqc daaih gunv yiem mbuo nyei hnyouv. Gorngv Singx Lingh gunv jienv yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo ziouc maiv oix dorh haaix nyungc haih waaic, haih zoux waaic mv norm singx dinc. Mbuo mv norm buonv-sin naaiv, jangx jienv oc, Tin-Hungh bun mbuo yietc norm sin hnangv. Tin-Hungh mv bun mbuo i norm sin. Cuotv taux mbuo leih norm baamh gen nzuonx tin-dorngh, Tin-Hungh cingx bun siang-sin mbuo. Dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo mv norm sin zaangc naaiv mbuo zuqc goux longx. Se gorngv mbuo zoux waaic mbuo mv norm buonv-sin nor, mbuo nyei maengc ndau wuov nzengc siepv liuz aeqv, mbuo yaac ndau wuov nyei oix zuqc dau Tin-Hungh weic haaix diuc mbuo mv goux longx mbuo mv norm buonv-sin. Jiex daaih gorngv taux weic haaix diuc mbuo baamh mienh dorh ganh nyungc bieqc mbuo nyei hnyouv daaih, bieqc mbuo nyei maengc daaih, diuv, in, in-mbiaatc. Mv deix naaiv gauh camv se bieqc mbuo maaih dorngx ndortv hnyouv, maaih dorngx mun hnyouv. Gauh camv ndortv hnyouv caux ndau wuov mun hnyouv nyei jauv zoux bun mbuo nyei hnyouv naaic ninh ndau wuov kungx daaih maaih hnangv yietc norm kuotv nor. Hnangv mbuo nyei hnyouv naaic ninh kungx daaih maaih yietc norm kuotv nor, fai maaih yietc norm dorngx naaic ninh za'naaic kungx kungx wuov mv maaih haaix nyungc yiem naaic. Liuz aeqv, mbuo haiz maaih qangx mbuo haiz ndoqc, maaih qangx mbuo haiz mbuoqc mv duqv dongh wuov mbuo zoux jiex daaih nyei sic. Mbuo zoux nyei saeng eix zoux gau mv mingh fai? Mbuo hnamv oix duqv nyei jauv zoux gau setv mueiz daaih mv duqv fai? Fai wuov nyei, dongh wuov mienh laengz jienv, domh mienh diex maac laengz jienv oix bun mbuo setv mueiz daaih mbuo mv duqv fai? Maaih camv nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei maengc, dongh wuov mbuo janx waac gorngv expectations, Meiv-Guoqv nyei waac. Mbuo faan benx mbuo mienh waac nor, dongh wuov mbuo hnamv jienv, mauv jienv, guv jienv oix duqv nyei, setv mueiz daaih mbuo mv duqv, fai mbuo buatc ninh cuotv daaih mv doix hnyouv, cuotv daaih mv buangv hnyouv dongh mbuo oix wuov, ziouc zoux bun mbuo ndortv hnyouv, zoux bun mbuo maaih deix ndau wuov mbuoqc mv duqv, zoux bun mv deix jauv naaiv ninh zanc-zanc gox jienv mbuo. Liuz aeqv, mbuo nyei hnyouv kungx daaih, mbuo nyei hnyouv ndoqc daaih. Liuz aeqv, mbuo maaih mienh dorh ziex nyungc oix zuqc dinh, dinh yiem naaic norm kungx nyei dorngx, yiem norm ndoqc nyei dorngx, yiem norm huaang nyei dorngx. Se gorngv mienh buangh caux yie, ndau wuov yie oix ndau wuov zaah taux ninh mbuo weic haaix diuc meih nitv zuqc diuv daaih mv haih guangc mv ndutv, weic haaix zuqc meih buov zuqc in daaih meih mv haih guangc mv ndutv, weic haaix zuqc meih, weic haaix diuc meih nitv zuqc ndau wuov nyei laengh gaengv nyei fangx, mangc laengh gaengv nyei fangx, ndau wuov nyei mv haih guangc, guangc mv ndutv. Mv deix naaiv ninh maaih gorn maaih baengc nyei. Dongh ih zanc meih mbuo muangx jienv yie mv deix mienh, maaih deix meih mbuo yiem jienv norm qangx aqv. Meih mbuo ndortv njiec yietc norm kuotv mingh. Ndortv njiec yietc norm kuotv mingh, Liuz aqv, meih mbuo mv haih noic mv duqv cuotv liuz hnangv haaix nor, dorh diuv daaih dinh, dorh yongh in daaih dinh, dorh in-mbiaatc daaih dinh, dorh ndouv zinh nyei jauv daaih dinh, dorh ziex nyungc daaih dinh, weic bun meih mbuo haih jiex duqv norm qangx. Se gorngv mv maaih yietc nyungc hnyouv bieqc daaih dinh nor, meih mbuo hnamv taux ndortv hnyouv nyei jauv, hnamv taux mbuoqc mv duqv nyei jauv, hnamv taux oix duqv mv duqv nyei jauv, mv deix naaic ninh zoux bun mbuo nyei hnyouv kouv haic. Liuz dorh diuv daaih, diuv caux in naaic maaih ndo wuov hungh hec nitv zuqc, weic zuqc mbuo yietv buov bieqc daaih, mbuo yietv hopv bieqc daaih nor, ninh liemh zeih ndo wuov nyei saamx bieqc mbuo nyei nziaamv-saqv. Saamx bieqc mbuo nyei nziaamv-saqv liuz aeqv, ndo wuov nyei deix ndie naaic faaux nqorngv-famv. Faaux mbuo nyei nqorngv-famv liuz aeqv, nqorngv-famv ziouc liemh zeih liev cuotv yietc nyungc ndo wuov nyei Meiv-Guoqv nyei waac heuc dopamine. Liev cuotv yietc nyungc ndie yiem mbuo nyei nqorngv-famv, liev cuotv daaih aqv, zoux bun mbuo nyei sin kuh yiem, zoux bun mbuo nyei sin fong. Nyungc-nyungc Tin-Hungh mbenc bun mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih nzoih nzengc yiem mbuo nyei buonv-sin mi'aqv. Mv baac mbuo dorh ndo wuov diuv dorh in bieqc mbuo nyei sin daaih nor, ninh liemh zeih saamx bieqc mbuo nyei nziaamv-saqv liuz aqv, nqamv nqorngv-famv aqv, heuc nqorngv-famv liev deix, yie nyei sin mv kuh yiem, yie kouv haic, yie haiz diev mv duqv yie nyei ga'naaiv mun, yie diev mv duqv yie ndortv hnyouv nyei jauv, yie diev mv duqv yie mbuoqc mv duqv nyei jauv. Liuz yie haiz ndo wuov gengh haiz kouv haic nor, nqorngv-famv ziouc liev deix bungx deix ndie cuotv daaih bun mbuo nyei buonv-sin liemh zeih haiz kuh yiem dangh. Liemh zeih haiz kuh yiem dangh liuz nor, aav dangh ndo wuov nyei nqorngv-famv dingh mv bungx deix ndie cuotv nor, mbuo yaac haiz sin ndo wuov aengx da'nqaang mingh hnamv taux m'deix sic, hnamv taux m'deix ndo wuov jauv-louc aqv, aengx kouv aqv, aengx dorh daaih jaa, aengx dorh daaih jaa. Jaa gau nor nqorngv-famv guenx mi'aqv oc. Jaa gau nor nqorngv-famv duqv zipv m'deix diuv m'deix in naaic guenx mingh nor, guangc mv ndutv aqv. Taux ziangh hoc mbuo mv nyanc deix ndie, taux ziangh hoc mbuo mv buov deix in, mbuo mv nyanc deix ndo wuov ndie-biouv njiec nor, ndo wuov nyei sin zungx sin kouv, weic zuqc nqorngv-famv mv bungx deix ndie njiec. Nqorngv-famv gorngv, yie mv bungx deix ndie njiec weic zuqc dongh wuov aapv yie bungx deix ndie nyei ga'naaiv naaic meih mv dapv bieqc. Hnangv naaic, meih mv dapv deix diuv, meih mv dapv deix in, meih mv dapv deix in-baeqc bieqc naaic, yie ndo wuov nyei, yie daaih ndo wuov mv zuqc zoux yie nyei gong. Naaiv aapv mbuo oix zuqc aengx jaa diuv njiec, aapv mbuo aengx buov in gauh camv, nyanc ndie-biouv gauh camv njiec mingh aqv, nqorngv-famv aengx liev deix ndie cuotv bun mbuo. Naaic Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo zorc mbuo nyei buonv-sin hnangv wuov mbuo hngaqv zuqc buoz cuotv nziaamv fai, mbuo nyei buoz zaux nauv fai, mbuo nyei sin zaangc maaih ndo wuov nyei gengh butv ziex nyungc domh baengc fai, Tin-Hungh zungv mbenc ziangx deix naaic liuc leiz zorc mbuo nyei buonv-sin. Aeqv, mbuo mv bun Tin-Hungh ei yietc nyeic mbenc daaih, mbuo dorh ganh nyungc bieqc daaih, nzemx bieqc nor, yietc zei zoux lauh zoux camv jienv mingh aqv, mbuo guenx jienv guenx jienv mingh liuz mv haih guangc mv ndutv. Ih zanc dongh meih mbuo nyanc jienv ndie-biouv, buov jienv ndie-biouv, hopv jienv diuv, mv deix naaiv, meih mbuo zoux weic dinh meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz maaih dorngx mun, maaih dorngx kungx, maaih dorngx ndortv hnyouv mingh hnangv. Mv deix naaiv kungx zoux hoic meih mbuo. Meih mbuo ei naaiv zoux jienv mingh, meih mbuo nyei maengc nangv jienv mingh. Muangx yie gorngv oc, meih mbuo bun aapv eix dorh diuv dorh in dorh in-mbiaatc nyei jauv bieqc meih mbuo nyei maengc nor, zoux bun meih mbuo nyei maengc nangv jienv mingh. Dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc bun mbuo naaic lauh ndaauv nyei, bun mbuo ziangh yiem seix zaangc ndaauv nyei, mv baac meih jamv meih nyei maengc nangv jienv mingh aqv. Meih hopv nyei diuv, meih nyanc nyei ndie-biouv, meih zoux nyei in naaic, ndo wuov zoux bun meih nyei hlan zoux gong kouv. Hlan zuqc mv deix diuv, zuqc mv deix in zoux bun hlan waaic. Dieh hnoi waaic jienv mingh, ninh hlan ngaengc jienv mingh, hlan butv-ngaengc. Liuz aeqv, za'naaic zoux bun meih nyei hlan mv zoux gong, zoux bun meih nyei piom maaih ndo wuov ga'naaiv zaeqv zuqc nziaaux jauv, tauv qiex mv gaux, tauv qiex mv buangv hnyouv. Aapv meih nyei mba'nziu zoux gong gauh camv, biomv nziaamv gauh camv jiex loz wuov, zoux hoic meih nyei buonv-sin camv. Liuz aeqv, meih aengx ndo wuov nyei zoux soqv meih nyei nqorngv-famv. Diuv in, in-mbiaatc waaic nyei jauv bieqc mingh naaic zoux bun mbuo nyei nqorngv-famv ndo wuov ninh soqv jienv mingh, nyaux, nyaux jienv mingh. Liuz aeqv, nqorngv-famv zoux gong naaic ninh donc jienv, donc jienv njiec. Hnangv nor se gorngv meih mv dingh nor, da'yietv meih dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Meih dorngc Tin-Hungh, dongh wuov Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Meih nyei buonv-sin se benx Singx Lingh nyei singx dinc. Meih zoux hnyouv mv goux longx, zoux hnyouv dorh diuv daaih doz, zoux hnyouv dorh in daaih doz, zoux hnyouv dorh ndie-biouv daaih doz. Naaiv meih dorngc ndau wuov Tin-Hungh aqv. Da'nyeic daaih, meih dorngc Ging-Sou, mbuo maaih mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo mv mingh lorz Tin-Hungh. Mbuo mv mingh lorz Tin-Hungh aeqv, mbuo mingh lorz ndau wuov baamh gen nyei ziex nyungc daaih dinh mbuo nyei hnyouv. Naaiv biux mengh taux meih nyei sienx fim, meih bungx ndortv meih nyei sienx fim taux gorngv Tin-Hungh oix goux mbuo, Tin-Hungh oix zorng-mbenc bun mbuo, haaix dauh ngaengv gaengh Tin-Hungh oix koi gaengh, haaix dauh lorz ziouc buatc. Aeqv, meih mv mingh lorz Tin-Hungh, aeqv, meih mingh lorz ganh nyungc daaih div, meih mingh lorz ganh nyungc daaih zoux bun meih kuh yiem. Naaiv biux mengh meih nyei sienx fim, bungx ndortv meih sienx fim aqv. Naaiv da'nyeic nyungc. Da'faam nyungc, meih zoux hoic meih nyei hmuangv doic. Meih nyei auv naaic benx Tin-Hungh nyei sieqv bun meih longc dorng jaa caux meih hnangv. Meih nyei fu'jueiv naaic benx Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh bun meih mbuo nyei hmuangv dorng jaa daaih maaih fu'jueiv. Liuz aeqv, meih mv goux longx meih fu'jueiv, zoux bun meih fu'jueiv ngorc, dorh hmuangv doic nyei nyaanh mingh ndouv nzengc, dorh hmuangv doic nyei nyaanh mingh maaiz in buov nzengc. Meih kuei meih nyei hmuangv doic, kuei meih nyei fu'jueiv, meih aengx dorngc Tin-Hungh da'faam kang. Liuz aeqv, da'feix daaih, meih yaac ndau wuov nyei zoux dorngc meih nyei ndau wuov nyei domh mienh diex maac fai ndau wuov ong-daa maa-diev, ong-buoc maa-buoc mbuo. Liuz ndau wuov zoux bun ninh mbuo nyaiv, zoux bun ninh mbuo ndortv hmien. Aeqv, meih yaac se gorngv meih benx jiu-baang mienh, meih bieqc haaix norm jiu-baang, meih sienx Tin-Hungh mienh, meih oix zoux bun wuov norm jiu-baang ndau wuov zuqc tengx meih ndaam-dorng meih zoux nyei zuiz naaic nyaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zeiz aengx zoux jienv zuiz mingh. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo zien-zien fingx jiez daaih nyei mienh, Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz nyei mienh, mbuo mv aengx zoux jienv zuiz mingh. Aeqv, meih aengx zoux jienv zuiz mingh, hoic meih nyei fin-saeng mbuo daux gaux weic meih, yaac aengx ndau wuov jiu-baang mienh hiuv duqv gorngv mv dauh lov aqv, sienx Tin-Hungh daaih ndau wuov nyei hnangv nor aqv. Naaiv biaa nyungc mi'aqv. Aav dangh ga'hlen mienh aengx buatc taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, sienx Tin-Hungh daaih liuz corc aengx mingh ndau wuov nyanc in-biouv, aengx mingh ndouv zinh, aengx mingh buov in. Waaic, mienh muoz-doic, gengh waaic. Mangc mingh zaaix yaac waaic, mangc mingh mbiaauc yaac waaic, mangc mingh wuov ndaangc nzuonx nqaang waaic. Liuz aeqv, hnangv haaix nor? Da'cietv nyungc, meih zoux bun Saadaan a'hneiv meih. Meih zoux bun mienv a'hneiv gau meih. Mienv nyei gong oix bun mbuo biaux Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh. Liuz aeqv, meih hnangv nor zoux bun zuiz gunv jienv naaic, Saadaan hingh meih mi'aqv. Saadaan a'hneiv njiec bun meih aqv, weic zuqc ninh oix zoux hoic nyei jauv hoic zuqc meih mi'aqv. Siepv-siepv nyei yie saauv maaih siec nyungc bun taux mbuo dongh wuov zuqc diuv zuqc in zuqc in-mbiaatc gunv nyei mienh. Hnangv naaic, maaih haaix nyungc longx nyei fai? Mv maaih yietc nyungc longx. Meih wetv kuotv biopv meih ganh hnangv. Dingh njiec, dingh njiec, dingh njiec daaih hnangv nor zoux. Ih zanc norm ziangh hoc meih haiz yie yiem haaix nor, norm ziangh hoc gueic njiec, mienh muoz-doic. Norm ziangh hoc lorz dorngx lengh lengh nyei. Meih haiz yie gorngv deix waac nor, benx Tin-Hungh buatc meih, Tin-Hungh hiuv duqv meih kouv aqv. Tin-Hungh oix bun meih fingx ih muonz. Yie nyei youz aac, yie nyei muoc, zanc norm ziangh hoc mv gunv mbuo yiem haaix oc, yie mv zeiz hemx meih mbuo, yie mv zeiz dorh Ging-Sou nyei waac daaih mborqv mbuo, mv baac yie haiz korv-lienh meih mbuo. Yie korv-lienh meih mbuo naaic mv ndongc Tin-Hungh korv-lienh lorqc. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv meih zuqc mv deix aapv eix gunv jienv meih, meih zuqc mv deix jauv ndoh jienv meih daaih lauh haic aqv, bun meih ganh noic mv duqv ndutv. Ndo wuov in-mbiaatc diuv in nyei jauv naaiv benx hlang benx limc Saadaan longc daaih ndoh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv dungx bun ninh aengx ndoh jienv meih mingh. Ih muonz fingx daaih, ih muonz nyie daaih, ih muonz dingh njiec, hnangv nor zoux, gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ih zanc norm ziangh hoc. Gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuox Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh aac, yie gengh dorngc meih mi'aqv. Tin-Hungh aac, yie ziqc zuiz meih mi'aqv. Meih mbenc yie nyei buonv-sin, mbenc yie nyei ziangh maengc daaih oix yie yiem benx puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, benx njang-laangc nyei mienh. Weic zuqc Tin-Hungh lengc jeiv ginv yie, Tin-Hungh lengc jeiv nzaaux yie, fioux yie nzengc daaih. Yie hnangv dungz nor, aengx da'nqaang aengx mingh guoqv njang, norm ziangh hoc yie yiem jienv dungz njang aqv. Yie maiv oix aqv, zueiz haic, la'hlopv haic. Yie yaac zoux hoic zoux cunv yie nyei hmuangv doic, zoux doqc yie nyei auv-jueiv, zoux bun ninh mbuo doh doh naanc naanc nyei yiem. Yie ganh yaac ndo wuov jomc gau yiem weic zuqc bun aapv eix gunv jienv yie. Mv norm ziangh hoc mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, tov meih guangc yie nyei zuiz. Za'gengh nyiemc nzengc bun Tin-Hungh, mv dungx la'guaih gorngv jiex jauv hnangv. Tin-Hungh mangc mbuo nyei hnyouv. Se gorngv meih za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei nyiemc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh oix ziepc zuoqv hnyouv nyei guangc bun meih. Meih mv zieqv duqv meih ganh nor, Tin-Hungh ndau wuov nyei mv aapv meih tiuv oc. Dongh wuov nitv zuqc diuv in waaic nyei jauv wuov deix wuov, Tin-Hungh mv aapv meih tiuv, Tin-Hungh mv aapv meih guangc. Se gorngv meih oix duqv longx, meih ganh oix zuqc guangc. Hnangv haaix nor haih guangc? Meih ganh mv haih guangc mv ndutv. Yie mbuox meih, guangc diuv, guangc in, guangc ndau wuov waaic nyei jauv naaiv maiv hungh hec, maiv hungh hec. Ndau wuov nyei, yie hnamv daaih meih mbuo oix zuqc lengc jeiv nyei heuc daaih caux yie gorngv. Yie oix bun za'eix dongh wuov nitv zuqc diuv, nitv zuqc in wuov deix mienh, nziex yiem naaiv meih mbuo haiz mv mbienc. Yie oix meih mbuo heuc daaih caux yie lengc jeiv nyei gorngv. Yie oix tengx jienv meih mbuo, bun za'eix meih mbuo hnangv haaix nor guangc, hnangv haaix nor dangx, hnangv haaix nor haih dingh. Ih zanc naaiv mbuo longc yiem mbuo domh zuangx nyei, ndau wuov nyei, kauv hoqc nyei zaamc naaiv ziangh hoc mv gaux bun mbuo maaih waac naaic. Yie oix zuqc naaic waac meih mbuo zaah mv deix jauv camv nyei liuz, bun mbuo zieqv duqv gorngv nzungh yiem haaix, gorn-baengx yiem haaix daaih. Hnangv nor nor, dongh wuov zoux auv wuov deix, meih mbuo mv dungx ndortv hnyouv. Ndau wuov nyei, Tin-Hungh buatc meih mbuo nyei wuom-mueic liouc camv aqv. Tin-Hungh oix tengx mbuo cuotv za'eix oc. Fin-saeng haiz nyei fai? Haiz nyei, haiz nyei oc. Zanc ndau wuov maaih dauh muoc nor, yiem naaiv oc. Muoc maaih a'hneiv cuotv naaiv nyei fai? A'hneiv cuotv yie bungx cuotv oc. Hnangv nor, fin-saeng ninh maaih deix waac naaic beiv caux mbuo gorngv deix yiem naaiv oc. Yie bungx cuotv hnangv nor, yie bungx cuotv mi'aqv loh. Meih aengx cuotv, meih ganh mangc gaax meih nyei ndau wuov aeqv, cuotv hmien nqaengc deix duqv buatc aeqv. Ndau wuov muoc maaih deix hnyouv waac naaic fai? Caux gorngv deix oc. O, yie duqv laengz zingh yietc sinx fin-saeng ninh gorngv wuov, mbuo dorng jaa nyei waac, mbuo haiz yaauc haic aqv. Gorngv daaih haiz deix nyei lorqc, m'jangc dorn nor da'gengh hnangv naaiv jienv fin-saeng gorngv nor, yie mbuo gengh ngorc oix buatc mienh muoz nyei hmien haic. Yie mbuo ih zanc oix buatc yie mbuo ganh yie buo dauh hnangv. M'jangc dorn gauh leih Tin-Hungh go, ninh hnyouv gauh ngaengc. Tov yietc sinx fin-saeng mbuo zungv saeng naaic daux gaux bun hnangv m'jangc dorn naaic, hnangv mbuo mingh taux leiz-baaix hnoi naaic, mbuo zuqc mingh zoux leiz-baaix naaic, mbuo zuqc baeng gorngv, mv zeiz mbuo nyei m'jangc dorn baeng, mbuo zuqc heuc jiez sin, mbuo zuqc heuc zuqc gorngv gouv mv oix jiez sin. Maaih deix m'jangc dorn naaic, mbuo gorngv waac mbuo dien oc. Mbuo dien, deix m'jangc dorn naaic nor ninh daaih oix caux doic oc. Mbuo zuqc qaqv daux gaux, tov Tin-Hungh beu jienv bun caux aqv, caux doic mingh zoux deix jauv, hopv diuv fai mingh nziaauc. Mbuo sieqv dorn mbuo zuqc tengx jienv nqox qaqv daux gaux. Mbuo yaac zuqc gengh haiz yietc sinx fin-saeng gorngv daaih gengh haiz horpc. Ndau wuov gengh haiz a'hneiv nyei oc, gorngv daaih gengh yaac tengx duqv mbuo henv nyei camv nyei loz. Ndau wuov gorngv mbuo dorng jaa nyei jauv, mbuo sieqv dorn naaic za'gengh oix zuqc longc qaqv tengx nqox daux gaux hnangv nqox mingh zoux caux doic naaic nor, hnangv yie nor yie daaih qaqv daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv loz. Ndau wuov mv bun caux mienh zoux deix jauv. Tov diex norm leiz-baaix yietc sinx fin-saeng gorngv gauh nqaengc deix wuov, gorngv camv deix bun, gengh haiz tengx hnyouv camv haic, yie a'hneiv duqv muangx loz, tengx mbuo dorng jaa nyei jauv oc. Yaac tengx mbuo maaih qaqv tengx fu'jueiv wuov oc. Ndau wuov yaauc haic lorqc, fin-saeng mbuo gorngv daaih loz wuov, lai jiem fin-saeng lunx nyei mv baac gorngv waac yaauc nyei. Ndau wuov gorqv-kaeqv mbuo mv baac yie buatc gorqv-kaeqv loz cuotv loz yie. Ndau wuov yie maaih Facebook caux gorqv-kaeqv nyei lai jiem fin-saeng, mv maaih lai jiem fin-saeng naaic zinh ndaangc loz-hnoi yie mbuo mingh caux mbuo juangc ga'laangx lorqc. Yie daaih bung wuov, duqv caux naaic lai jiem fin-saeng juangc ga'laangx wuov zanc yie gauh hlo deix, ninh gauh faix deix, deix gorngv yie daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih loz. Ndau wuov, dongh ndau wuov 2018 yie nzuonx yie mingh buatc ninh maa nyei mv baac yie mv buatc, yie nzuonx mingh nziaauc naaic laangz mienh wuov zanc yiem jiex ninh mingh zoux Tin-Hungh gong yie haaix ndau mv bei yie mv hiuv, mv buatc ninh, buatc ninh maa nyei, buatc ninh die ninh gorx wuov. Gorngv jiem wuov deix mv buatc, yie buatc wuov dauh Cengx Jiem yaac ndau wuov yie oix maaih zingh ginx gorngv mv baac zuov haaix norm daaix fai yie oix gorngv yie zingh ginx. Zingh ginx nyei waac nor, dangh mbuo manc-manc lorz hnoi, ganh yietc norm hnoi. Zuov ziangh hnoi norm hnoi yie kungx mbuo yaac oix gorngv manc jiu tong. Gorngv deix meih nyei mbuox, meih mbuox heuc hnyouv fai fingx hnyouv fai yiem haaix norm dorngx nyei mienh. Yie heuc Naaiv Zanc naaiv. Yie heuc Naaiv Zanc sai jaa. Yiem naaiv Seattle caux wuov Yietc Zingh Fin-Saeng juangc laangz lorqc. Caux Yietc Zingh Fin-Saeng juangc laangz mv baac yie nzunc baav haiz ninh nyei waac nyei fai? Mv haiz oc, gorx-kaeqv yaac mv haiz. Hnangv nor meih oix zuqc hnamv daaih, oix zuqc mangc yie wuov phone nor nziex haiz hnangv ndau wuov, dongh mbuo ไลฟ์สด wuov ih zanc hnangv nor mv muangx mv haiz. Yie caux ninh juangc laangz, yie caux ninh fin-saeng juangc laangz nor. Juangc laangz baac ninh cuotv ninh mingh nziaauc nzunc baav yie mingh zuqc janx. Mv haiz yietc deix meih nyei waac, Janx-Taiv nyei. Mingh zuqc Janx-Taiv nziex nzunc baav fin-saeng ndau wuov baac hiuv nyei fai wuov ninh heuc Alun, Pastor Alun Janx-Taiv cuotv wuov. Ninh heuc Pastor Lau, naaic mbuo mingh gaax deic-bung heuc, yie mingh zuqc naaic liuz baac yie zoux zoux ninh mingh nziaauc naaic Yietc Zingh Fin-Saeng nyei cuotv nyei mv baac mv douc naaiv lauh haic ninh mbuo benx deix baengc daaih ba'hnyangx nor guon weic zuqc aengx koi daaih haiz gorngv mienh zuqc zoqc nor mbuo hiuv duqv hnoi mienh camv fai mienh zoqc liuz daaih mv mingh aqv. Liuz daaih mv mingh lauh mingh nziaauc ninh mbuo liuz. Hnangv nor se laengz zingh, laengz zingh ndau wuov naaiv oc, ih muonz duqv gorngv deix waac nyei naaiv. Laengz zingh maah. Laengz zingh fin-saeng gorngv duqv yaauc gorngv orn duqv mbuo hnyouv camv gauh lorqc. Se gorngv mbuo aengx mangc gaax haaix norm hnoi ninh nor jiu tong nor, bieqc daaih zoux deix zingh ginx yaac duqv nyei, se gorngv maaih zingh ginx. Hnangv nor se ih muonz se laengz zingh oc, laengz zingh oc. Naaiv laengz zingh camv. Yie yaac gorngv deix zingh ginx bun mienh hiuv lorqc. Yie maaih sic daaih liuz mbuo tov Tin-Hungh tengx, Tin-Hungh gengh tengx gorngv mbuox Tin-Hungh yie laengz jienv Tin-Hungh hnangv norm hnoi yie maaih coux nongx yie oix gorngv bun mienh hiuv gorngv Tin-Hungh tengx yie daaih haiz. Hnoi ga'kaeqv hnoi, yie daaih mv gaengh lorz jangx fai wuov. Laengz zingh maah. Ndau wuov lai yaac mv buatc fai hnangv daaih lai buatc nyei. Laengz zingh ndau wuov ninh ndau naaic mingh mingh loh. Naaic mingh. Nzengc waac naaiv ninh gorngv njaaux, fin-saeng njaaux nyei jauv naaiv za'gengh haiz longx haic. Ndau wuov ninh gorngv hnyouv nor m'jangc dorn bun nor gauh ngaengc deix nyei jauv, m'sieqv dorn hnyouv gauh mau deix. Heuc tengx jienv daux gaux, hnamv daaih maaih, hnamv daaih maaih deix mv deix jauv nyei mv bei oc. Ninh hnamv daaih diqv daaih duqv haiz nyei, daaih jangx fin-saeng gorngv nyei mv baac doix doix nduov nyei oc. Ok, hnangv nor ga'kaeqv wuov, lengc jeiv nyei muonz benx daauh muonz, ih hitv mbuo nduoh norm 36 aqv. Hnangv nor aengx ih muonz zuqc dingh mv bei oc. Maaih duqv zuiz, maaih i dauh, maaih i dauh fin-saeng ninh mbuo oix gorngv heuc bieqc daaih nor nziex. Tov dieh nzunc oc, dieh nzunc, dieh nzunc nor maaih haih heuc bieqc daaih duqv. Se ih muonz naaiv buatc ziangh hoc jiex mingh camv deix. Yie mbuo yaac bun naaic waac ziangh hoc yaac zoqc haic. Naaiv se tov zuiz bun duqv nduqc dauh ndau wuov jangx dauh muoc bieqc daaih hnangv. Maaih i laanh zuqc zuov jienv. Nor se hnamv daaih dieh nzunc oc, dieh nzunc mv dungx gaengh faix hnyouv oc. Mbuo benx domh mienh, benx fin-saeng nor faix hnyouv nor mv zeiz loh. Ok. Hnangv naaiv nor, laengz zingh wuov a'jang waac naaic oc, ga'kaeqv wuov dauh muoc fai oc, dongh ninh naaic bieqc daaih liuz, laengz zingh Yietc Zingh fin-saeng za'gengh dau duqv longx haic oc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz gorx-youz daaih nziex haaix dauh buangh zuqc naaiv deix jauv, haaix dauh buangh zuqc naaiv deix in oc, zuqc naaiv deix in hoic jienv diuv fai in mbiaatc fai in fai hoic jienv meih mbuo fai haaix nyungc nyei jauv dongh hoic jienv meih mbuo oc. Lengc jeiv se gorngv Tin-Hungh mv aapv meih mbuo mv baac gorngv meih mbuo oix duqv bungx nqoi nor, tov kaux Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx meih mbuo oc. Se gorngv meih mbuo kaux Tin-Hungh nor, Tin-Hungh haih tengx duqv. Mv baac meih mbuo mv hiuv duqv za'eix nor, meih mbuo oix zuqc mangc gaax oc, yiem meih mbuo laangz maaih fin-saeng, mbuo haih lorz fin-saeng tengx meih mbuo fai se gorngv meih mbuo mv maaih fin-saeng fai mv hiuv duqv lorz haaix dauh oc, a'jang Yietc Zingh fin-saeng gorngv gunv heuc ninh, mingh heuc mingh lorz ninh, ninh oix bun za'eix, ninh oix tengx jienv meih mbuo weic hnangv haaix nor bun meih mbuo duqv bungx nqoi yiem meih mbuo zuqc zoux nouh nyei naaiv deix yietc zungv oc. Hnangv naaiv nor gengh longx haic. Hnangv nor ga'kaeqv ih muonz oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz daaih nziex oc, dongh ninh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv mbuo yiem naaiv oc, 200 lengh laanh mienh muoz dongh duqv bieqc daaih caux jienv mbuo yiem jiez gorn hieh norm daaih hitv nduoh norm aav lamh 40 aqv. Hnangv naaiv nor, Yietc Zingh fin-saeng jangx njaaux taux haaix norm dorngx nor, jangx jienv liuz dinh norm leiz-baaix oc, dinh norm leiz-baaix hieh norm ziangh hoc mbuo aengx maaih maanc nzuonx daaih juangc jienv aengx borqv jienv wuov norm dorngx, aengx borqv jienv njaaux jienv mingh. Hnangv naaiv nor mbuo aengx maaih ziangh hoc camv nyei. Naaiv gengh benx longx haic siang. Hnamv daaih muonz-muonz nor yietc norm ziangh hoc naaiv daaih zuqc mbuo longc ziangh hoc oc, hietc norm taux nduoh norm bienx maah. Hietc norm taux nduoh norm bienx nor mbuo dingc. Mbuo zuqc fin-saeng daaih ninh yaac zuqc mingh zoux leiz-baaix loh, mbuo zoux baac leiz-baaix daaih fin-saeng aengx jiez gorn mingh zoux leiz-baaix. Ninh mingh zoux leiz-baaix, mingh zunh kuv fienx, zunh doz yiem wuov jiu-baang mv bei. Laengz zingh fin-saeng yaac laengz zingh ziex dauh caux jienv yiem naaiv. Hnangv nor ga'kengx bangc naaiv daaih deix dienv fin-saeng ih zanc hnangv nor, nyutc fin-saeng yiem Meiv Guoqv bung ziouc se ih zanc duqv jiez gorn gapv zunv weic COVID nyei jauv se yiem Meiv Guoqv bung duqv ih zanc duqv jiez gorn gapv zunv zoux leiz-baaix fai ziouc se maaih zoqc nyei fai hnangv haaix nor? Yie mbuo nyei jiu-baang daaih, yie mbuo jiu-baang nor daaih mv guon, yie mbuo mv gunv maaih ndau wuov COVID mv baac yie mbuo daaih zunh jienv doz, zoux jienv leiz-baaix. Yie mbuo daaih buangh nyei, mv duqv buangh camv. Ei hungh jaa dingc daaih bun nyei sou mouc jiez gorn nor ndau wuov buangh duqv taux 25 gouv. Ih zanc naaiv ndau wuov buangh duqv taux 50 gouv. Hnangv nor yie mbuo jiu-baang daaih maaih zoux leiz-baaix nyei dongh mv haih daaih wuov deix mienh gox mienh ninh mbuo maaih baengc fai ninh mbuo mv nangc mbienc wuov deix, ninh mbuo caux jienv zoux leiz-baaix yiem biauv daaih bieqc hnangv mbuo mangc nor yiem Zoom. Mv baac yie mbuo jiu-baang mienh nor yie mbuo ndau wuov yietc buonc yie mbuo daaih gapv jienv doic zoux leiz-baaix mi'aqv. Yiem ganh norm saengv yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo aengx jiez gorn mingh zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix dorngh, jiez gorn cingx daaih mv gaengh ndongc haaix camv. Ndau wuov nyei taux duqv ndaam-buonc nyei dorngx, baengc nyei jauv se daaih ndau wuov nyei gangh gangh nor, weic zuqc baqv ndie nyei jauv, Meiv Guoqv deic-bung naaiv baqv ndie camv haic aqv. Naaiv hnoi-hnoi maaih baqv jienv yiem nor hnamv daaih zuov ndie-nqaeqv baqv nzoih nzengc nor se mienh camv aengx gauh bungx laangc deix gapv doic zoux leiz-baaix. Ok, hnangv nor oc, laengz zingh wuov duqv hiuv deix Meiv Guoqv bung nyei jauv-louc. Hnangv nor ga'kengx nor wuov hnamv daaih ih muonz mbuo nyei jauv-louc nor mbuo dorng njiec naaiv liuz dangv setv mueiz oc, mbuo aengx tov nyei sin fin-saeng daux gaux oc, daux gaux weic mbuo liuz, guon mbuo nyei ziangh hoc liuz ga'kengx mangc gaax maaih hnyungv aengx jiu tong fai laengz zingh deix mbuo mienh muoz oc. Zeiz laah, ziouc jangx wuov, yie buatc maaih deix mienh ninh mbuo, yie haiz meih gorngv taux wuov ninh mbuo heuc tov mbuo tengx daux gaux maaih haaix dauh? O, zeiz nyei oc, hnangv naaiv nor, wuov caux Muic Sen, caux Muic Sen a'jang wuov dauh muoc wuov oc, muoc mbe dorc mbe hnangv naaiv nor hnamv daaih lengc jeiv nyei daux gaux weic dongh ninh mbuo butv baengc deix liuz aengx lengc jeiv nyei gauh camv jiex nor, bieqc daaih muangx nyei m'sieqv dorn jiex mv zeiz dauh dauh mv baac maaih camv nyei dongh ninh mbuo buangh zuqc hmuangv doic nyei la'nyauv nyei jauv, zuqc nqox hoic nyei jauv oc, naaiv deix jauv nor hnamv daaih lengc jeiv nyei aengx wuov tov nyei sin fin-saeng aengx daux gaux weic naaiv deix mienh muoz caux jienv oc, hnangv naaiv nor. Caux jienv jangx dauh wuov, jangx dauh wuov naaiv muoc oc, ninh ziouc mienh wuov ninh bieqc daaih caux mbuo gorngv jienv waac, ninh gorngv nor, ninh gorngv taux fu'jueiv nyei jauv caux ndo wuov hmuangv doic nyei jauv nor, daux gaux weic zuqc ninh mbuo nyei hmuangv doic caux ninh mbuo fu'jueiv laaix. Naaiv bun fin-saeng daux gaux nor, guon fai laaix? Aeqv, ziouc hnangv nor, bun fin-saeng daux gaux liuz, mbuo nyei ziangh hoc, ih muonz nyei ziangh hoc mbuo nzengc ndongc naaiv oc, weic zuqc ih muonz nduoh norm 40 mbuo buangh doic duqv yietc norm ziangh hoc 41 buonc aqv. Hnangv nor, mv dungx la'kuqv oc. Leiz-baaix faam oc, leiz-baaix faam mbuo maaih m'sieqv dorn guanh zoux m'sieqv dorn wuov deix oc, bieqc daaih buangh oc, wuov Liuz Zanx fin-saeng, Cing Dorngh fin-saeng, Muangx Zou fin-saeng liuz, leiz-baaix feix mbuo maaih i dauh bieqc daaih zoux zingh ginx oc. Naaiv lengc jeiv nyei muonz leiz-baaix feix wuov muonz oc, yietc norm ziangh hoc maaih i dauh bieqc zoux zingh ginx muangx zingh ginx waac liuz fih hnangv nyei leiz-baaix hmz wuov muonz oc, mbuo nzuonx daaih aengx buangh doic yiem biaa dauh fin-saeng oc, hoqc hiuv nyei houv dauh se hnamv Ging-Sou oc. Liuz nqa'haav leiz-baaix hnoi mbuo aengx maaih maanc nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc, yiem naaiv mbuo hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv aengx nzuonx daaih buangh, aengx nzuonx daaih borqv jienv nyei sin fin-saeng njaaux jienv mingh. Hnangv nor gengh longx haic, laengz zingh mienh muoz oc, yietc zungv dongh mbuo bieqc daaih mbuo juangc jienv naaiv hoqc mv zeiz tengx haaix dauh oc, tengx mbuo ganh nyei hmuangv doic, tengx mbuo ganh nyei, ceix mbuo nyei hmuangv doic, ceix mbuo nyei lingh wuonh, ceix mbuo, mbuo hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv camv jienv faaux hnangv oc. Hnangv naaiv nor lengc jeiv laengz zingh oc, ga'kaeqv gengh nyauv nyei liuc leiz ziex nyungc gong oc, tengx jiu tong liuz aengx mbenc weic naaiv deix technology zoux gau ga'kaeqv zungv mv longx dingc aqv. Ok, hnangv nor laengz zingh camv hnangv nor, setv mueiz oc, tov nyutc sin fin-saeng daux gaux weic jangx wuov deix mienh muoz liuz hnangv naaiv aengx daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc orqc. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei qaqv Tin-Hungh bun gaux yie mbuo. Hnoi-hnoi yie mbuo qiemx zuqc tauv nyei qiex, Ziouv yaac bun gaux yie mbuo. Hnoi-hnoi yie mbuo qiemx zuqc nyei njang, Tin-Hungh yaac bun nzoih yie mbuo. Ih ndorm, ih muonz mienh muoz-doic duqv gapv yiem naaiv juangc jienv mangc taux Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac, njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo yiem hmuangv doic nyei gorn-ndoqv, yaac Tin-Hungh mbenc daaih nyei kuv qangx bun yie mbuo. Laengz zingh Zaangc Diex dongh bieqc daaih caux jienv muangx, bieqc daaih maaih deix duqv taan cuotv taux ninh mbuo hnyouv nyei jauv, ninh mbuo mun hnyouv nyei jauv, Ziouv Tin-Hungh yaac hiuv. Maaih camv haic norm ziangh hoc zanc yie mbuo gapv hnyouv daux gaux nyei ziangh hoc, maaih deix zungv liouc jienv wuom-mueic yiem, maaih deix zungv kouv gau. Ih hnoi ziangh hnoi nyei diev hmuangx, mv hiuv duqv gorngv ih muonz aengx hnangv haaix nor haih bueix duqv lungh njang. Mv baac Ziouv hiuv duqv Ziouv nyei naamh nyouz dauh dauh yiem haaix, ninh mbuo buangh zuqc nyei, ninh mbuo ndongc haaix hniev hnyouv nyei, ndongc haaix kuonx kouv nyei, yie mbuo zungv mv bieqc hnyouv ninh mbuo, mv baac Ziouv bieqc hnyouv ninh mbuo nzengc. Nziex maaih qangx ninh mbuo haiz ndoqc haic fai ninh mbuo haiz maiv lamh dorngx hnamv, mv baac bun ninh mbuo jangx jienv gorngv Ziouv Tin-Hungh benx ninh mbuo ndaauh kaux dorngx, maaih lamh hnamv nyei dorngx, maaih lamh bangc nyei dorngx. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh lengc jeiv nyei dau caux Muic Sen, aengx caux jienv naaiv Naaic Muic ninh mbuo i dauh muoc, ninh mbuo duqv buangh zuqc nyei jauv, ninh mbuo tov nyei jauv, nziex haih benx buonv-sin nyei baengc fai, benx ndau wuov buonv-sin mv wangc siangx nyei jauv fai, haih benx ndau wuov hmuangv doic mv bieqc hnyouv doic fai, haih benx dongh ndorm zinh nziouv hmuangx ninh mbuo maaih aqc nyei dorngx, ninh mbuo liuc leiz mv sung, Ziouv Tin-Hungh yaac hiuv nzengc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh ei mouz laanh mienh qiemx zuqc nyei, ei mouz laanh mienh buangh zuqc nyei, bun Ziouv nyei za'eix ninh mbuo, bun Ziouv horpc nyei, dunh yunh nyei za'eix ninh mbuo haih dingc duqv horpc. Da'yietv, souv wuonv yiem ninh mbuo nyei sienx fim, mv dungx bungx ndortv ninh mbuo nyei sienx fim. Da'nyeic daaih, maaih noic nyei bangc Ziouv, kaux Ziouv, tengx ninh mbuo liuc leiz. Da'faam daaih, tov Zaangc Diex ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic oc, Ziouv aac. Corc maaih camv haic lorqc, dongh yie mbuo mv bieqc hnyouv ninh mbuo, yie mbuo mv hiuv ninh mbuo, mv baac Ziouv zungv hiuv ninh mbuo. Yie mbuo ih muonz juangc jienv kauv hoqc nyei jauv benx coqv hoqc jiez gorn hnangv. Yie mbuo corc maaih camv nyei yie mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv. Gauh longc jienv jiex se yie mbuo hnangv haaix nor mbenc yie mbuo nyei maengc bun Ziouv bieqc daaih gunv, bun Ziouv bieqc daaih zorc, bun Ziouv bieqc daaih fingv yie mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zoux gong yiem yie mbuo kauv hoqc zaamc, yaac zoux gong yiem yietc zungv dauh dauh gong-mienh, yaac zoux gong yiem bieqc daaih muangx nyei mienh, muangx liuz aengx taan cuotv nyei mienh, bun dauh dauh duqv haiz Ziouv nyei doz, duqv haiz Ziouv nyei waac fingv ninh mbuo oc. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh beu goux jienv Ziouv nyei naamh nyouz taux yie mbuo aengx zoic buangh nyei ziangh hoc. Yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Naaiv se laengz zingh ziex dauh caux jienv mbuo yiem taux norm ziangh hoc oc. Naaiv nor se mbuo dingh njiec mbuo naaiv, jiex nzunc mbuo aengx buangh doic. Tov Ziouv ceix fuqv. Baengh orn nyei oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.